Azul i tal i ɣ-d-ittwalin, azul i yal win i ɣ-d-ittwalin. Tasgilt Idles-nneɣ, ass-a ad tili d tajmilt i Si Lbacir Amellaḥ. Ad d-yili wawal d gma-tneɣ amasdawan, le professeur Kamal Buɛmara, ad t-isteqsi gma-tneɣ Ɛli Ɛekkac i yellan netta di Washington DC di Marikan. Si lḥir, si lḥir, anwa i d Dda Kamal Buɛmara, anwa i d gma-tneɣ Ɛli Ɛekkac? Dda Kamal Buɛmara, professeur, amasdawan, yesɣer aṭas n walmuden, nezmer ad d-nini, yesɣer tanfalit, tira, tiẓri n tsekla, tasekla n tmaziɣt, di tesdawit n Bgayet, akken daɣen Dda Kamal Buɛmara iqdec aṭas akken taqbaylit neɣ tameslayt-nneɣ ad teddu, yella yettekki, yezmer ad nini yella daɣen d aqerru n waṭas n trebbuyaɛ i iqeddcen ɣef tutlayt. Dda Kamal Buɛmara, akken teẓram daɣen, yettaru, d amaru, nezmer ad d-nader yessuli, yura Ussan di tmurt, i yellan d tasuqilt n Jours de Kabylie i yura Mulud Ferɛun, daɣen Tuɣalin n uqcic ijaḥen, d tasuqilt nniḍen, Le Retour de l'enfant prodigue n André Gide, daɣen tikit yura Nekkni d wiyiḍ, anda i llant xemsa n tullisin. Yura daɣen tikit Si Lbacir Amellaḥ, un poète chanteur célèbre de Kabylie. Netta diɣen tikit d kra n yimeddukal-ines iselmaden, iluggen n tira n tmaziɣt. Mebla diɣen tikit ilaq ara nettu yiwen leqdic s wazal-is aṭas aṭas, leqdic d ameqqran, Dda Kamal Buɛmara yessuli asegzawal n teqbaylit, donc un dictionnaire kabyle-kabyle. Atan deux éditions, yezmer lḥal ad nwali, ama ad aɣ-d-yini, ama ad tili daɣen tis tlata ara d-yeffɣen, ur neẓri melmi, imi yezmer lḥal ad d-yeffeɣ wis tlata. Anwa tura i Dda Ɛli Ɛekkac? Axaṭer Dda Ɛli Ɛekkac ara yesteqsi, ad d-yili wawal akked Dda Ɛli Ɛekkac. Ɛli Ɛekkac d yiwen umedyaz, d yiwen uneɣmas, d yiwen umaru, d yiwen diɣen d uselmad. D aneɣmas aṭas i yeqdec akked ṛṛadyu tis snat, akken daɣen yesselmad tafransist, tɣamsa ass-a di Marikan. Dda Ɛli Ɛekkac yessufeɣ-d ammud isefra d tesrigin Ɛeccab, akken daɣen yessufeɣ-d rebɛa idebsiyen anda i icebbeḥ asefru-ines, isefra-ines s uẓawan, lama dɣa nezmer ad d-nini deg yiwen uḍebsi yella deg-s gma-tneɣ, ad fell-as yessuref iɣsan-is di talwit, Dda Lwennas Xelwi. Daɣen, iqeddec akked wid yetturaren aẓawan, nezmer ad d-nader Salim Kerruc d Fataḥ Qasi. Ihi, s lḥir ad fkeɣ asawaḍ i Dda Ɛli Ɛekkac. Atan a Dda Ɛli, usawaḍ ar ɣur-k. Azul fell-awen, azul, Lmehdi, azul a gma-tneɣ Kamal Buɛmara, kini tanemmirt, imi tqebleḍ tinubga-agi-nneɣ ass-agi, ad ɣ-tmuddeḍ tagnit akken ad d-nemmeslay ɣef tmedyazt n teqbaylit, dɣa lbeɛda ad d-nemmeslay ɣef yiwen umedyaz, yettwassnen, Si Lbacir Amellaḥ. Xas ulamma yettwassen aṭas ar kra, llan wid ur t-nessin ara. Ass-agi, ihi, d yiwet n tegnit ad d-temmeslayeḍ fell-as, imi, la thèse-inek, doctorat ɣef Si Lbacir Amellaḥ, yerna tessufɣeḍ-d yiwen n udlis, Si Lbacir Amellaḥ, d amedyaz, d acennay yettwassen di tmurt n Leqbayel. Azul a gma-tneɣ Kamal, ad k-iniɣ tanemmirt-inek imi d-tqebleḍ tinubga-agi n wass-agi. Azul a Ɛli, azul a Lmehdi, azul akk widak i d-ittwalin, widak i ɣ-d-ismeḥsisen. Tanemmirt-nwen daɣen i kenwi i yi-d-iɛerḍen ad d-nawi awal ɣef Si Lbacir Amellaḥ, acku, Si Lbacir Amellaḥ d argaz ameqqran. Ulamma ur t-ssinen ara medden tura, tura ttwalim akka ad d-nawi kra n tḥawact, isallen fell-as, ɣef tmeddurt-is, ɣef yisefra-ines, ɣef wayen akk i yexdem deg tallit-nni-ines, ad twalim belli mačči d menwala. Tanemmirt-nwen ihi. Tanemmirt a gma-tneɣ Kamal. Ihi uqbel ad nuɣal yeɛni s ttfaṣil, s asentel ara d-awiɣ deg usarag-agi, di tazwara kan, asteqsi, anwa d Lbacir Amellaḥ? Acimi turiḍ ɣef Lbacir Amellaḥ? Yeɛni, ma k-isteqsi yiwen, acimi truḥeḍ ɣur-s, acu tufiḍ di Lbacir Amellaḥ? Anwa Lbacir Amellaḥ akka i wid i ɣ-d-yettwalin, wid ur nessin ara amedyaz-agi? Tura, am akken i nemsefham, uqbel balak ad nekcem deg usentel, ad d-mmeslayeɣ ɣef tmeddurt n Lbacir Amellaḥ, bɣiɣ, ma yella surfet-iyi, ad d-awiɣ kra n wawal ɣef wayen yerzan akka anadi, la recherche. Asmi i bdiɣ la recherche, meḥsub début de useggas, enfin, di tazwara useggas n 90, 91. Ma yella twufqem-iyi, ha? Tzemreḍ ad tkemmleḍ. Meḥsub zemreɣ ad d-iniɣ uqbel aseggas 90, 91, twalam tamurt amek i tga, ulac la tamaziɣt, la taqbaylit, la rien du tout. Akka, seg useggas n 89 d asawen, lḥukuma n Lezzayer, di tazwara teldi-d agezdu neɣ département n tmaziɣt Tizi Uzzu. Aseggas 91, tazwara, enfin, taggara 91 septembre, yeldi ugezdu n tmaziɣt n Bgayet. Nekkini, acu ara k-iniɣ, lliɣ ɣareɣ am medden akk, ɣareɣ ayen nniḍen, ulac tamaziɣt deg teswiɛt-nni. Da fkiɣ taɣuri-inu deg useggas n 87, Lezzayer, Lḥeṛṛac, xedmeɣ l'agronomie. Maca deg wul-iw tezga tmaziɣt, tezga teqbaylit. Dɣa, asmi i d-nnulfan igezduyen-agi n tmaziɣt, win Tizi Uzzu, win Bgayet, dɣa furṣeɣ tagnit, kecmeɣ ɣur-sen. D acu kan, asmi kecmeɣ 91, win Tizi Uzzu zegleɣ-t, donc useggas n 90, donc kecmeɣ sur le concours, bien sûr, 91. Donc, octobre 91, kecmeɣ, sɛeddaɣ le concours de magistère. Ur ẓriɣ ara ma nesɛa lweqt akka, xaṭer c'est vraiment intéressant ad yissin akk yiwen leḥwayeǧ-agi, ha? Xaṭer ugur deg teswiɛt-nni d acu? Lḥukuma, bien sûr, tella yiwet n l'équipe akkenni, yiwet n terbaɛt akkenni s lmendad win atan Salem Chaker, professeur Salem Chaker. Et meḥsub, il a remis un travail, enfin, il a remis un projet, amek ara tekcem tmaziɣt, parce que lḥukuma-nni n Lezzayer deg teswiɛt-nni teqbel ad d-tger tamaziɣt deg tesdawiyin, deg tesdawit n Lezzayer. Meɛna amek? Le problème d ugur, acu t-ilan? Amek, deg wacu ara bdun? Parce que imir-nni, bon, la licence ulaḥedd, yak? Donc, bdan amek ara xedmen, proposin-asen ad bdun ad xedmen les magistères. Ad bdun ad formin les magistères, umbeɛd après ad nwali amek. Donc, asmi i ldin Tizi Uzzu d Bgayet 90, 91 concours, i melmi teldim bac ad xedmen magistère, kra win ixedmen une licence yesɛan 4 ans, 4 ans de graduation. Donc, licence imir-nni 4 snin, yak? Rnan-d ula widak, ula widak yesɛan kter 4 snin, c'est-à-dire les ingénieurs, et cetera. D acu kan, bac ad ixdem yiwen deg teswiɛt-nni tamaziɣt, donc c'est compté comme langue sciences sociales, ils ont privilégié widak yesɛan les licences en sciences sociales et sciences humaines, les langues. Umbeɛd, nekkni, d ingénieur deg teswiɛt-nni, ssutren-aɣ-d en plus du concours, ad nawi les projets yid-neɣ, des projets yakan qui ont été faits auparavant. Dɣa nekkini, asmi ruḥeɣ en 91 ad sɛeddiɣ le concours, yuɣ lḥal, wwiɣ-d yakan taḥawact isefra n Si Lbacir Amellaḥ. Tu vois, déjà en 80, en 90. Jemɛeɣ-d yakan isefra, et cetera, et cetera. D acu i yi-yewwin tura ad uɣaleɣ ar tuttra-inek tura? D acu i yi-yewwin ɣer Si Lbacir Amellaḥ? Parce que Si Lbacir Amellaḥ, ulamma ulac imir-nni idlisen Si Lbacir Amellaḥ, zemreɣ ad d-iniɣ llan sin imusnawen bedren-d isem Lbacir Amellaḥ. Yella yiwen qqaren-as Sliman Ṛeḥmani. Sliman Ṛeḥmani yessufeɣ-d adlis, yiwen n wedlis en 1939, ibder-d isem Lbacir Amellaḥ, ad k-yeqqar c'est un chanteur célèbre, wayen wihin. Wis sin d Dda Lmulud, Mulud Mɛemmri, deg, as-qqaren, deg Poèmes kabyles anciens, ibder-d isem-is. D aya, ulac akk aucun écrit ma yella ɣef Si Lbacir Amellaḥ. D acu kan, dans la mémoire collective, nekkni dinna, lǧiran-inna, yettwassen mliḥ mliḥ Si Lbacir Amellaḥ. Dɣa ad kemmleɣ kan. Ad kemmleɣ kan deg wawal-ik a gma-tneɣ Kamal. Neẓra Dda Lmulud di tewriqt tis 10, Poème kabyle ancien, yebder-d isem n Lbacir Amellaḥ. Lameɛna asteqsi, acimi Dda Lmulud ur d-yewwi ara isefra n Lbacir Amellaḥ di le Poème kabyle ancien? Tura, ẓriɣ wagi d asteqsi tura, lukan ahat mazal-it Dda Lmulud, ad fell-as yeɛfu Rebbi, d netta ara nesteqsi. Ass-agi yewɛer akken ad d-nerr ɣef usteqsi-agi, lameɛna keččini, imi tqeddceḍ deg uḥric-agi uselmed n tmaziɣt, d amusnaw di tsekla, ɣef leḥsab-inek, tamuɣli-inek, acimi Dda Lmulud ur d-yejmiɛ ara isefra n Lbacir Amellaḥ? Ih, tura balak iɛedda lweqt, ur s-ifki ara lweqt, parce que netta daɣen yesɛa les travaux-ines, kul yiwen d acu i tfehmeḍ. Mais d acu kan ay d-fkeɣ isalli, Lḥasen Uzyan, Dda Lḥasen Uzyan, ad t-idker Rebbi s lxir, ma yella yesmeḥsis-aɣ-d, ad s-nini azul. Sliɣ yiwen wass, dans une émission BRTV, yenna-yak comme quoi ttawiɣ-as isefra n Lbacir Amellaḥ i Dda Lmulud, asmi yella étudiant netta. Donc, zemreɣ ad d-iniɣ les années 70, hein. Donc, yessen-it Dda Lmulud, hein, yessen-it, yettwassen kullec. D acu kan, iɛedda lweqt, ẓriɣ dans la recherche, il y a des choix. Des choix, netta, il avait son travail, le Poème kabyle ancien, il a fait Win iɛac Ccix Muḥend, et cetera, et cetera. Mais, nniɣ-ak-d nekk asmi bdiɣ, donc, xedmeɣ la formation en 91 et demi de 93, il n'y avait aucun écrit sur Lbacir Amellaḥ, hein. Aucun, mis à part neɣ widak i t-id-ibedren. Les derniers temps, ay tura, récemment kan deg l'édition, mačči l'édition i tesɛam akka kunwi, yiwet l'édition taneggarut, ufiɣ yiwen uṛumi, ur cfiɣ ara isem-is, semmeḥ-iyi kan ad d-afeɣ isem-is. Alors, il a fait un témoignage, yiwet la revue, qqaren-as la revue de l'islam numéro 44, la revue de l'islam numéro 44, juillet 1899. 1899. D acu i k-iqqar? D acu i d-yekteb? Un petit témoignage, hein. Ad k-iqqar, ces dernières années, on citait Rabia Ouali, le plus connu actuellement est Si Lbacir Amellaḥ. 1899, hein. Voilà, donc les témoignages écrits, ils sont vraiment rares, hein, très rares. Mačči aṭas i yellan. Mačči aṭas. Donc, ha-t-an, yeɛni, et puis, dans la mémoire collective, baba yessen-it, par exemple, iḥekku-yi-d fell-as. Yerḥem Rebbi, baba, voilà. Donc, imɣaren ssnen-t, widak i yessnen akka, nɛid am Lḥasen Uzyan, et cetera, yessen-it. Yesla-yas, hein. Yesla-yas parce que baba-s daɣen yettawi-d fell-as. Donc, yettwassen, hein, dans la mémoire collective. Seulement, là, il n'y avait pas de travail fell-as. Voilà. Dɣa kečč a Kamal, yeɛni tajmilt-inek d tameqqrant imi turiḍ adlis-agi, tjemɛeḍ-d isefra-ines, ɣef akken sliɣ azal n 160 isefra i d-qqaren d akken Lbacir Amellaḥ, tagi d tajmilt tameqqrant imi nezmer ad d-nini tḍefreḍ abrid-nni n Dda Lmulud deg ulqaḍ isefra-agi. Lameɛna keččini, mi d-tewwiḍ isefra-agi, d acu tufiḍ di tmedyazt-agi n Lbacir Amellaḥ i k-yeǧǧan ad txedmeḍ la thèse-ines fell-as, ur textareḍ ara amedyaz nniḍen? Ahat tella ssebba i k-yeǧǧan ad tmaleḍ aṭas Lbacir Amellaḥ. I tura acu ak-iniɣ, nniɣ-ak, Si Lbacir Amellaḥ ma d-ḥekkun yemɣaren fell-as, d'ailleurs nekk asmi xedmeɣ l'enquête-nni-inu, asmi bdiɣ l'enquête deg useggas 90, nɛid uqbel akk ad d-nnulfunt les départements-agi, donc ruḥeɣ ar taddart-is. Balak ma yella uqbel ad développiɣ, donc la réponse à la question, ad d-iniɣ akka cwiya ɣef Si Lbacir Amellaḥ, parce que atan nezgel cwiya le plan-nni. Donc, Si Lbacir Amellaḥ ilul en 1861. Ok. Présumé, la date présumée, hein. Yemmut, wa yessbut, yemmut le 26 décembre 1930. Alors, asmi bdiɣ nniɣ ttqellibeɣ fell-as, jemɛeɣ kra isefra deg taddart, parce que nniɣ meḥsub nekki deg At Yemmel, Tmeẓrit, donc du côté de la Soummam. Tamurt n Lbacir Amellaḥ attan sennig Lwad Amiẓur. Qqaren-as, lɛerc-is qqaren-as Imellaḥen, d'ailleurs, d aseggas-is qqaren Lbacir Amellaḥ. La commune actuelle ines qqaren-as Ferɛun. La daïra d'Amizour, hein, daïra d'Amizour. Deg teswiɛt-nni, asmi yella Lbacir Amellaḥ lweqt Iṛumiyen, qqaren-as Adwar Iḥeǧǧaǧen. Adwar Iḥeǧǧaǧen, commune mixte de Sidi Ɛic. Mais c'était la seule commune mixte Sidi Ɛic. Donc, nekk asmi ruḥeɣ, cfiɣ nɛid waqil en janvier 90, ruḥeɣ direct à l'état civil. Ruḥeɣ à l'état civil, ufiɣ suliɣ-d lekwaɣeḍ-is. Donc, suliɣ-d l'extrait de naissance et l'extrait de décès. Décès. L'extrait de naissance, nɛid ufiɣ ires, donc, ires en 1891, date présumée, hein, 1891, parce qu'avant, ulac l'état civil. Donc, fkan-as 1891, fkan-as 30 sna, ufiɣ ires un paysan, deg l'état civil. Voilà. Umbeɛd tella yiwet la date, tarbaɛt-nni, tesɛa tella yiwet l'association n taddart-is, Icekkaden. Ufan-d la date 1856, mais ur ẓriɣ ara si tt-id-wwin. Nekkini deg l'état civil, ufiɣ 1861. 61, ok. 61, 1861, yemmut en 1930. Wayen ɛaks la date avec une date exacte, 26 décembre 1930. Dɣa ad nkemmel kan uqbel ad nuɣal s asentel wis tlata, amek tella tmedyazt n lawan Lbacir Amlaḥ, nniɣ-ak, yeɛni, asteqsi-nniɣ-ak d acu tufiḍ di tmedyazt-ines. Ah, voilà. D acu i k-id-ijebden ɣur-k? C'est-à-dire, c'est une, asefru, la poésie, il est un peu particulière. Tettak mliḥ, tettak cwiya ɣer tmedyazt n winnat n Si Muḥend. Mliḥ, mliḥ. D'ailleurs, ad nuɣal ad nemmeslay fell-as tikwal, medden ur ẓran ama d asefru n Si Lbacir Amlaḥ, neɣ Si Lbacir, c'est à peu près le même art, hein, le même niveau d'art, hein. Acu kan, Si Lbacir Amlaḥ, teẓriḍ belli d aḍebbal, hein, c'est un chanteur. Iḍebbalen, parce que, am akken, am widak n tura, am widak n tura, hein, ttɣennin surtout, sɛan deux thématiques, des thématiques particulières, hein. Ttɣennin f lferḥ. Tameɣra. D'ailleurs, llant tamiwin qqaren-asen iferraḥen. Iferraḥen, akka. Donc, deg tmeɣriwin, imagine fac i zemren ad ɣennin. Donc, ad ɣennin f tayri, f lḥubb, ad ɣennin f lferḥ, ad ɣennin. Voilà, c'est un peu ce qui m'a attiré. Nniɣ-as tura amek amdan am winna, deg lweqt-nni n wacu i iɛac akken netta, mačči tura, hein. Eh ben, tikwal, il aborde des choses anida icennayen n tura ur tent-ttawin ara, mis à part quelques-uns. Mis à part quelques personnes tura, ur tent-ttawin ara, hein. Avec, yeɛni, autant d'audace, autant de, voilà, c'est ce qui m'a attiré au début. Donc, j'étais curieux, j'étais curieux d'en savoir plus. Voilà. Dɣa, ad nuɣal ar tneqqiṭ tis tlata, ma tebɣiḍ ad neḍfer le plan-agi, umeslay-inek, syin akka ad nuɣal s isteqsiyen nniḍen. Liḥala n tmedyazt i lawan n Lbacir Amellaḥ, am akken Si Muḥend Umḥend di taggara n lqern wis 19, yeɛni nezmer ad nini yiwen n lqaleb n tmedyazt, imeslay-d fell-as Dda Lmulud, Lmulud Firɛun, yeɛni tamedyazt, yiwen n style, yiwen n lqaleb kan i teḍfer. Amek, d acu tufiḍ keččini liḥala n tmedyazt di lawan-nni n Si Lbacir Amellaḥ? Yeɛni, ama di style neɣ deg isentalen, axaṭer teffeɣ-d deg yiwet n tallit ar taggara n tnekra n 1871, yeɛni tametti taqbaylit tekker deg-s, yekker deg-s hawlik, imi wa iɣerreb, wa icerreq, aṭas i nfan ar la Nouvelle-Calédonie, aṭas i nfan ar Cayenne, yeɛni d yiwet n tegnit qerriḥen. Amek tella liḥala n tmedyazt di tallit-nni n Lbacir Amellaḥ? Justement, tura, parce que asmi bdiɣ di tazwara, les années 90, xedmeɣ magistère, hein. Magistère, donc c'est un peu limité. Jemɛeɣ-d kra isefra, parce qu'à un moment donné, il y avait beaucoup de problèmes et tout et tout. Beɛd ma tebɣiḍ ad nuɣal fell-asen, parce qu'il y a des problèmes théoriques, hein. Jemɛeɣ-d isefra, isefra-ines, j'ai beaucoup abordé, amek i s-qqaren, l'aspect biographique, akka, et cetera. Ulamma d dayi, mačči kan, parce que mačči ayen i d-nnan medden kan ilaq ad t-id-yerr yiwen. Il faut le vérifier, il faut l'authentifier, il faut, tfehmeḍ, aṭas n wawalen i yellan. Mais akka d-tenniḍ, mi ara sur le terrain, d acu i ttemlileɣ? Anwi i ttemlileɣ plutôt? Ttemlileɣ ismawen. Parce que mačči ḥaca Si Lbacir Amellaḥ, mi ara ixdem yiwen deg unnar, ad ittaf ismawen, ha? D'ailleurs, tikwal ad temmagreḍ sin yemɣaren. Ad d-yili asefru, yiwen ad k-yini Si Muḥend Umḥend, yiwen ad k-yini Si Lbacir Amellaḥ. Par exemple, ha? Tewɛer l'authentification, ha? Ah, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Ulac la preuve matérielle, ulac une preuve. Il y a des problèmes, tura, ma tebɣiḍ après, nmeslay f, c'est des aspects un peu théoriques. Donc, ttafeɣ ismawen sur le terrain. Mačči ḥaca Lbacir Amellaḥ d Si Muḥend Muḥend i yellan, ah. Ttafeɣ, par exemple, deg temnaḍt-nni-inu, ttafeɣ ismawen nniḍen, ils sont pas connus. C'est ce que j'ai appelé des poètes locaux. Tfehmeḍ? Akini asefru-nni leflani, asefru-nni leflani. Et puis, llan, zemreɣ ad k-iniɣ daɣen, dayi, ça fait partie de notre mentalité. Yezmer ad d-ixdem yiwen asefru netta, netta, akini Si Lbacir Amellaḥ neɣ Si Muḥend Umḥend. Amek ara t-id-tafeḍ? Iwɛer lḥal. Mais, akken k-qqareɣ, ad uɣaleɣ alma d asteqsi-inek, le problème, c'est le même, c'est la même forme du poème. C'est la même forme. La photocopie. D asefru-nni, d asefru-nni mačči d-imeslay Dda Lmulud, c'est-à-dire d asefru yesɛa tesɛa ifyar, tesɛa ifyar-nni bḍan tlata ṣṣdarin. C'est la même forme du poème. Umbeɛd nniɣ-ak, c'est vraiment difficile d'authentifier un pièce. D acu kan, nniɣ-d Si Lbacir Amellaḥ yesɛa un aspect particulier dans sa poésie. Qqareɣ-d icennu mliḥ, bon, mačči kan cenni kan, zemreɣ ad d-iniɣ sur 160 poèmes i d-jemɛeɣ akken, mačči d acenni yellan kan, zemreɣ ad d-jemɛeɣ ugar, zemreɣ ad, d acu kan, il faut savoir belli atan bdiɣ la recherche 60 ans après sa mort. Ok. Donc, 1930, 1960. Aṭas i yezmer iruḥ ur t-tufiḍ ara. Aṭas i 60 sna, ha? Mazal ufiɣ deg teswiɛt-nni, 90, 91, 92, mazal ufiɣ imɣaren, imɣaren n taddart-is, par exemple, ssnen Si Lbacir Amellaḥ. Cfan-as-d. D acu kan, cfan-as-d d ccix, d ccix n taddart. Ccix n taddart. Cfan ara yekkat, yekkat. I d-qqareɣ 90, c'est-à-dire deg teswiɛt-nni, d imɣaren i yesɛan 80, 85 sna. Tfehmeḍ? Dɣa uqbel ad d-nuɣal s ayen yeɛnan udem, la théorie n tmedyazt n teqbaylit, yeɛni tamawit, ma tzemreḍ kan, neẓra di tmedyazt n Lbacir Amellaḥ, am akken d-tenniḍ deg wacḥal isaragen, yemmeslay-d i tmedyazt-ines ɣef tmetti, yerna yemmeslay-d ɣef tmeṭṭut, ɣef tayri. Asteqsi-inu, ma llan isentalen nniḍen, abeɛda bedreɣ-d am taluft n yinig, ɣef i d-yemmeslay aṭas Si Muḥend Umḥend, yakk d ayen yeɛnan tanekra n lweqt-nni, yeɛni amennuɣ, amennuɣ urumi, imi ar taggara n tnekra n 1871, ma yella ad naf lumira i d-yettmeslayen ɣef annect-nni, axaṭer liḥala n tmurt di lawan-nni, liḥala n tsertit, s tuddar n Leqbayel, ddren seddaw umnekcam arumi, ma yella yella kra usefru akkagi i tufiḍ, yettmeslay-d ɣef isentalen-agi. Tura akka, isental, enfin, widak i d-jemɛeɣ, isefra i d-jemɛeɣ, nniɣ-ak tuget, waqila ma yella ur skaddbeɣ ara, 100, 100 sur 160, il parle de l'amour. Akka? Parce que nniɣ-ak netta d aḍebbal, d aferraḥ. Donc, mačči am Si Muḥend Umḥend, mačči, c'est pas tout à fait le, netta, nniɣ-ak Si Muḥend, Si Lbacir Amellaḥ, c'est quelqu'un de marié, yesɛa, yezweǧ merta, yesɛa tlata teqcicin, ur yesɛi ara, aqcic. Donc, c'est quelqu'un de stable et quelqu'un de riche aussi. Iḍebber, attention, il est chèrement payé, hein. Ma yella, si ma mémoire est bonne, uriɣ-d un témoignage yiwet-is, Sliman Reḥmani, neɣ c'est un livre d-yekteb en 1939, imeslay-d ɣef Si Lbacir Amellaḥ, i yeqqar, d'abord, c'est quelqu'un de lettré, yeɣra taɛrabt, u tis snat, c'est quelqu'un de très célèbre. Donc, win ara d-yawin asiweḍ tameɣra, mačči d menwala, yesɛa idrimen, yesɛa idrimen mliḥ. Twalaḍ, donc, annect-a, mačči tout à fait am Si Muḥend Umḥend. Ẓriɣ la situation-ines, et cetera. Donc, il a fait que yettruḥu deg taddart ɣer tayeḍ, temdint ɣer tayeḍ, tmurt ɣer tayeḍ. Netta, cukkeɣ, ɣas akken yettḥewwis, bien sûr, Si Lbacir Amellaḥ, ayen yettwassen partout. Yekkat timeɣriwin. Mais mačči d inig. Donc, ur yecni ara ɣef yinig, yeɛni, am Si Muḥend Umḥend, ijerreb inig, ijerreb lɣerba, et cetera. Tis snat, fac i d-nniɣ akken f tnekra, ur d-wwiɣ ara, ulac kra usefra ur d-wwiɣ yes. Ufiɣ yiwen usefru, cukkeɣ ɣer taggarit-nni, yettawi-t-id akka f ddin. F ddin. Menɛak, c'est quelqu'un qui est porté surtout, neɣ d aferraḥ, neɣ k iferraḥen, Cnan mliḥ, mliḥ, nniɣ-ak ɣef les thématiques acu i d-nettmeslay akka. Mais le recueil d wa kan ki, mačči, c'est pas vraiment, ur zmireɣ ad d-iniɣ ma il est représentatif neɣ xaṭi. Parce que nniɣ-ak la recherche, il a été un peu tardive. Lukan, par exemple, c'est dommage, lukan kkren d imezwura, widak ad d-awin, par exemple, c'est pas que widak i ssnen Si Lbacir Amellaḥ, neɣ widak i ttxemmimen la recherche dans les années 30, 40, 50. 60 ans après, et en plus, teẓriḍ amek la situation mačči kif kif. Teẓriḍ ma Dda Lmulud, par exemple, Mulud Mɛemmri, yexdem la recherche en 67, yak, les années, livre-nni yeffeɣ-d en 67. Donc la recherche tettwaxdem à peu près quelques années auparavant. Si Muḥend yemmut en 1905. 1905, waqila, hein, 1905. Donc, c'est à peu près 60 ans. D acu kan, 60 ans, gar 1900 almi d 1960, lwaḥid 60 ans, gar 1930 et 1990, mačči kif. Tamurt, twalaḍ tamurt n Leqbayel teddi akk. Tbeddel akk. Après, après l'indépendance, donc, meḥsub, nezmer ad d-nini belli le recueil i d-xedmeɣ akka, il est représentatif de la poésie n Si Lbacir Amellaḥ. Yeɛni, yewɛer lḥal aṭas, yeɛni, tajmilt tameqqrant i wayen txedmeḍ, axaṭer deg iseggasen n 90, lawan-nni n rrebrab, mačči d ayen isehlen, mačči d ayen isehlen. Chômage. Ad d-tafeḍ wigad, chômage, tilufa n tdamsa, akken ad d-tafeḍ wigad icfan, yerna taluft tameqqrant, wigad i d-icfan d imɣaren, amur ameqqran seg-sen mmuten, wid yesɛan, yeɛni, leɛmer n Lbacir Amellaḥ, mmuten. Wigad i d-icfan, ccfawat, yeɛni, d tagi d taluft n tamawit. Dɣa, ad d-uɣaleɣ kan s asteqsi-agi, yeɛni, netta, Si Lbacir Amellaḥ d amedyaz, d acennay, d aḍebbal, am akken daɣen mi ttinin-as Si Muḥend yeɣra Leqran iǧewwed, akka, yuɣal iceyyex, ad naf, gar ddin d lferḥ d tayri, amek i d-iban akk wannect-agi di tmedyazt-ines? Ma yella d ayen i d-ibanen gar tudert-ines akked tmedyazt-ines, neɣ ur d-iban ara, abeɛda tamsalt-agi n ddin, am akken neẓra, yeɣra taɛrabt, ayagi aṭas, am Si Muḥend, aṭas imeslayen n taɛrabt i yellan di tmedyazt n Si Muḥend, ma yella annect-agi iban di tmedyazt n Lbacir Amellaḥ neɣ ala? Yeɛni ma nuɣal ar temsalt n tmeslayt, yeɛni, sur le plan linguistique di tmeslayt, ma yella annect-agi iban di tmedyazt-ines? I tura, c'est-à-dire que, ad d-ɛawdeɣ i wawal-iw, nniɣ-d, parce que Si Lbacir Amellaḥ d Si Muḥend U Mḥend mačči kif kif. Si Muḥend U Mḥend, il a quand même bénéficié d'un peu plus, hein. Finalement, Si Lbacir Amellaḥ. D'ailleurs, ma d-neddem axeddim amezwaru i yettwaxedmen ɣef yisefra n Si Muḥend U Mḥend, mesqal d Saɛid Bulifa. Bulifa. Saɛid Bulifa i d-issufɣen ammud amezwaru, imir-nni mazal Si Muḥend yella. Issufeɣ-it-id en 1904, nniɣ-d Wlaɛa n Si Muḥend yemmut en 1905, yak akka. Akka. Yewwi-d azal n 100 isefra n Si Muḥend U Mḥend, mačči attribué à Si Muḥend. Parce que netta asmi, mačči d win atan, mačči d Bulifa, parce que j'ai travaillé un peu dessus. C'est Bulifa yessufeɣ-d adlis-nni, lameɛna d inelmaden-is i d-ijemɛen isefra. Inelmaden-is, akka. D inelmaden-is. Umbeɛd isefra i d-ijemɛen akken inelmaden-is, Bulifa iruḥ iwala Si Muḥend, il les a authentifiés auprès de Si Muḥend, yakan lui-même. Umbeɛd, sin ɣur-s, en 1960, yessufeɣ-d akken ciṭuḥ win atan, amek i s-qqaren, Mulud Firawun. Les poèmes de Si Muḥend. Yessufeɣ-d Si Muḥend, yefka-yasen, paraît-il, de win atan, Henri Genevois sen-d-ifka. Yessufeɣ-iten-d win atan. Umbeɛd, le troisième, enfin, le plus grand travail, d win i d-ixdem win atan, Dda Lmulud, Mulud Mɛemmri, en 67 i d-nniɣ yeffeɣ-d livre-nni, et il est gros quand même, waḥed 300 poèmes. Akken. Mais netta daɣen, ɛidi, lawan-nni, il a profité, yemlal-d widak i yessen Si Muḥend, i s-d-icfan, et cetera, et cetera. Nniɣ-d, nekk Si Lbacir Amellaḥ, c'est un peu différent. Nniɣ-d, kkreɣ-d en mille, nniɣ-ak 60 ans après, puis nniɣ-ak dans des conditions vraiment terrorisme, chômage, lḥaṣun, lḥaṣun. Donc, le recueil, encore une fois, nniɣ-ak, le recueil n'est pas représentatif, hein. Vraiment, llan werbaɛ-nni n taddart-is, Icekkaben, jemɛen-d isefra, hein. Jemɛen-d kra isefra, d'ailleurs, ils ont été publiés récemment. Tɛawen-iten, amek i s-qqaren, Taseɛdit Yasin. Ad d-qqleɣ tura ma d ameslay-ik. Taqbaylit d lawan-nni kif kif, tikwal, tikwal ad tafeḍ awalen, bien sûr, n teqbaylit, mačči kan, mačči d ireṭṭalen-nni, mačči les emprunts intégrés. Tikwal nettaf même quelques expressions s taɛrabt deg la poésie n Si Lbacir Amellaḥ. Darǧa, darǧa. Mais d'abord, nniɣ Si Lbacir Amellaḥ yecna un peu partout, cukkeɣ, cukkeɣ yecna ula d timura n Waɛraben. Lwad Amiẓur, et cetera. Iqreb ar leǧwar-nni n Sṭif, akk, et cetera. Yettɣenni, cukkeɣ yettɣenni s taɛrabt dinna. C'est pas sûr, hein. Lḥal, xaṭer ulamek i s-fehmen taqbaylit, ma yecna s teqbaylit. Ah, non, mačči s teqbaylit, cukkeɣ yettɣenni s taɛrabt. Yezmer lḥal. Cukkeɣ yettɣenni s taɛrabt, l'arabe dialectal, hein, l'arabe dialectal, c'est un grand truc, yettɣenni timeɣriwin. Nettaf akka kra wawalen, neɣ des petites expressions comme ça, akka s teqbaylit. Donc la présence de l'arabe tella, hein, la présence de l'arabe, hein, bien sûr, tella. Am akken naf, il y a encore, labud ilaq ad nemsefham, hein. Taɛrabt-nni yessexdam Si Muḥend U Mḥend, lwaḥid Si Lbacir Amellaḥ, deg teswiɛt-nni. Attention, attention, du point de vue littéraire, c'est de l'esthétique, hein. Bac ad icebbeḥ asefru-ines. Ad icebbeḥ asefru. Lqafiya, imi yeṭṭafar lqafiya. Mačči kan lqafiya, c'est-à-dire le fait dinna tura mi ara yili, nutni ɣran taɛrabt, ssnen. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Donc mi ara d-inin asefru, ad d-yawi yiwen, am akken tura nekkni, deg lawan-nneɣ tura, mi ara yebɣu yiwen ad d-yini asefru meḥsub, pour impressionner les gens. Akka, si tu veux, ad d-iger awal d ijdiden. Deg teswiɛt-nni, c'est un peu la même chose, sauf que imir amawal-aya, bon, awal-aya ajdid ulac-iten, imir-nni sexdamen awal n taɛrabt, c'est pour impressionner les gens. Dɣa ad uɣaleɣ imi tjebdeḍ awal-agi, xaṭer kkiɣ ad k-id-steqsiɣ ar taggara, yeɛni ass-agi nettaf néologisme, imeslayen-agi imaynuten, di lawan am akken d imeslayen n taɛrabt. Ass-agi, amek i tettwaliḍ, yeɛni, imeslayen-agi ur nesseqdac ara di tudert-nneɣ di yal ass, ma ad kecmen ar tsekla, ar tira, ama d tamedyazt, ama d timucuha. Ma yella ayagi d ayen yettɛewwiqen asiweḍ, ayen umi qqaren la communication, axaṭer ass-agi, isefra-agi, ma yella aṭas imeslayen imaynuten, ilaq kul asefru ad ddmeḍ amawal. Ma yella tettmeslayeḍ i lɣaci, l'audience-inek d imdanen ur nelli ara di tesdawit, ayagi yesɛewwiq asiweḍ, axaṭer nettwali-t ass-agi d yiwet n taluft tameqqrant. Ɣef leḥsab-inek, di lawan-nni n Si Lbacir Amellaḥ neɣ n Si Muḥend, ad nuɣal ama d taggara n lqern wis 19, ma yella tamedyazt-nni i wid issnen kan lmeɛna n wawal-nni. Di lawan-nni nekkini d afellaḥ, kkreɣ-d di Bgayet neɣ di Tizi Uzzu di taggara n lqern wis 19, ma ad d-tiniḍ afṣiḥ, nekk ur fhimeɣ ara, syin akin ma ara taɛrabt, ẓriɣ yusa-d si lfaṣaḥa, ad d-tiniḍ afellaḥ n yimiren ur yefhim ara imeslayen-nni. Ilaq-as, amek ara k-d-iniɣ, am akken i tuɣal une poésie d'élite, i wid kan yeɣran taɛrabt, i wid yeɣran lḥerf, i izemren ad tt-id-inin. Ass-agi daɣen, néologisme-agi, wid ur neɣri ara tamaziɣt-agi taqurant, ur tt-fehhmen ara. Donc, il y a un problème de communication. Amek i tettwaliḍ taluft-agi? Tura, ay faci d-meslaḍ akka, nettqal akkenni, ayen, c'est deux choses différentes. La néologie-ayi tura, la néologisme, lwaḥid l'emprunt, areṭṭal, mačči kif kif, ha. Tura ma d-tiniḍ afṣiḥ, ma d-tiniḍ akk awalen-nni, oui, c'est des emprunts intégrés. Ama, ils font partie de la langue. Parce que bɣan tura la kra, les faux linguistes, tura ad snulfun, et cetera. Mais un emprunt intégré, il fait partie de teqbaylit, ma d-tiniḍ afṣiḥ, neɣ aḍebbal, et cetera. Lɛibad ur ttqelliben ara, ẓran sidi kan ma yella, ẓran belli afṣiḥ d taqbaylit, quoi. Tfehmeḍ? Yekcem-d. Donc, oui, nekki mačči d ayen, les emprunts intégrés ttmeslayeɣ. Bɣiɣ ad d-iniɣ belli Si Muḥend neɣ am Si Lbacir i yeɣran taɛrabt, d'abord ssnen taɛrabt, Leqran, ssnen taɛrabt-ayi dialectale. Tikwal, tikwal nniɣ-d deg isefra-nsen ttawin-d, mačči d ayen yellan deg teqbaylit, mačči les emprunts intégrés. Ttawin-d awalen n taɛrabt. Akka. Ama awalen n taɛrabt ur ssinen ara medden. Ur ssinen ara medden, ulac-iten deg teqbaylit. Ulac-it, akka. Donc, nniɣ-ak, soit c'est pour impressionner, soit pour l'esthétique, akka i d-qqareɣ. C'est-à-dire acebbeḥ wawal-agi, donc, bon, tenniḍ-t-id, tikwal lqafiya. lqafya, lḥal, et cetera. La néologie, c'est autre chose. Les néologismes, tura deg la poésie, deg la littérature, et cetera. Tura ma yella avec une dose, parce que c'est une question de dose, hein. Am ddwa, passer la dose-nni. Neɣ am ddwa. Tura ma yella la dose-nni, la dose-nni n'est pas forte. Ulamma yiwen ur yefhim ara akkit, et cetera, ad d-yerr, bon, ad iniɣ asefru, ad d-yerr sin neɣ tlata wawalen d ijdiden. Ɣas yiwen ur yefhim ara d acu-ten, mais le contexte n usefru-nni, à peu près ad yefhem, ha? Ad yefhem, akka. Ma yella ad txedmeḍ asefru, mkul tafyirt, ad yili yiwen neɣ sin. Akken d-qqareḍ la communication, elle est perdue. Donc, ma yella ulac la communication, ça veut dire que tu n'as rien fait, keččini. Non, tu n'as rien fait parce que tu n'as pas, c'est-à-dire, asefru ur iɛedda ara. Axaṭer umi tella tmeslayt. Et encore, tella yiwet lḥaǧa très importante. Mi ara yili la globalité, parce que d Si Muḥend U Mḥend neɣ Si Lbir, la communication directe. Akka. Ulac kra ad iɛeṭṭel yiwen, swa yefhem, swa ur yefhim ara. Swa iɛǧeb, swa ur s-iɛǧib ara. Par contre, tura, widak yettarun, par exemple, widak yettarun, parce que tura atan ttarun medden. Ulamma ur yefhim ara imir, ad yefhem azekka, parce que ma d lisla, ad s-iɛawed, yezmer ad yesteqsi, et cetera. Donc, c'est un peu différent. Tfehmeḍ amek? Ih, d annect-agi, axaṭer tura tameslayt, ma c'est-à-dire la communication tura, mi ara yili, bon, xersum, ayen xersum widak yettarun, ha? Ur ttmeslayeɣ ara ɣef widak ur nettara ara. Donc, un livre, ɣas ad ɣreɣ asefru, ɣas ur t-fhimeɣ ara ass-a, azekka ad t-fehmeɣ. Seld azekka, qabel, ad steqsiɣ. Donc, c'est différent. La communication, il est un peu différé. Mais le principe est le même, hein, le principe est le même. Ma yella txedmeḍ asefru. Ama d asefru, ama d ungal, ama d toute communication, hein. Di lawan-nni d tama. Le principe même, c'est la communication. C'est-à-dire, c'est la compréhension, l'intercompréhension. Ma yella ur nettemsefham ara, winna. Aql-aɣ nekk yid-k, ad nehder, kečč ad d-thedreḍ, ad tessexdameḍ lexique, nekk ad xedmeɣ lexique, ur nettemsefham ara, ça veut dire qu'on parle pas la même langue. D asiweḍ, ma ulac asiweḍ, axaṭer tameslayt tettwaxdem i wakken ad nemsefham. Mačči akken ara nemsaɛawa. Mačči tura ma iger-d yiwen awal, neɣ iger-d sin, et cetera, et cetera. Et puis, c'est un peu différent. Yella le livre. Ɣas ad txedmeḍ néologisme, neɣ ur tefhimeḍ ara ass-a, azekka ad tfehmeḍ. Seld azekka, qabel, mi dinna la communication orale, ulac qabel, ulac dqiqa, ulac lweqt. Imir, imir, tout de suite. Ma tefhimeḍ ara imir, teǧǧa-k tmacint. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Ad nuɣal s, yeɛni, tamsalt taneggarut deg usarag, deg umeslay-agi yid-k, ayen yeɛnan ayen umi qqaren l'aspect théorique di la poésie, tamedyazt n ccfawat, n tamawit, yeɛni, am akka d-tenniḍ, ulac tira, tesbedreḍ-d, tmugreḍ-d aṭas n wuguren, d acu n tsubut ara d-tawiḍ, acu n la preuve ara d-tawiḍ belli d asefru n Si Lbacir Amellaḥ, ayagi yewɛer lḥal, ccfawat, acḥal i d-yecfan, acḥal n yemɣaren i yemmuten, wid i d-yecfan ruḥen, acḥal i ɣ-iruḥen i yisefra, mačči kan Si Lbacir Amellaḥ, imezwura. Amek ihi, yeɛni, l'aspect théorique-agi kečč i tettwaliḍ di tmedyazt n teqbaylit, n tamawit, mačči d tin n wass-agi n tira? Ih, c'est-à-dire, ugur ameqqran, nniɣ-ak, ugur ameqqran ad d-imlil yiwen, c'est d'abord le concept déjà, sur le plan théorique. D acu i qqaren l'oralité. L'oralité s umata, hein. C'est très difficile, parce que mačči, nwan tura medden, ayen, medden l'oralité, nwan c'est le fait de parler. Non, c'est pas le fait de parler. L'oralité, c'est un mode de vie. C'est un mode de vie, un mode de pensée. Donc, ilaq, c'est possible, le magistère, je n'ai pas abordé tout ça. C'est plus tard, c'est la thèse. J'étais obligé de lire, parce que nous ne sommes pas les seuls. Mačči ḥaca tamurt n Leqbayel, mačči ḥaca Imaziɣen i yellan, i yesɛan idles, i yesɛan tutlayt, amek i s-qqaren akkenni, imawi, hein, oral. Donc, il y a d'autres sociétés africaines, il y a d'autres sociétés, et cetera. Donc, les ethnologues daɣen, il y a beaucoup qui ont parlé sur l'oralité. Tfehmeḍ? Donc, anect-a i tfehmeḍ d acu l'oralité. Eh bien, bien entendu que dans ma thèse, donc j'ai proposé un modèle, si vous voulez. D acu i qqaren l'oralité. Bon, on va pas en parler là parce que c'est un peu technique. Mais sur le terrain, d acu i ufiɣ? Ufiɣ uguren qui sont liés justement à ça. D'abord, atan meslay-d kan, le problème d'authentification. Tura nniɣ-ak ad mlileɣ sin yemɣaren. Qqimen lwaḥid. Ad d-iniɣ asefru, ad s-iniɣ ha ta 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 asefru. Aba yiwen umɣar ad k-inin Si Lbacir Lmelḥ, wa ad k-inin Si Muḥend. Umbeɛd, wacu l'argument? Wellah, ad k-inin wellah ar d Si Muḥend Mḥend, wala ad k-inin wellah ar d Si Muḥend, wellah ar d Si Lbacir Lmelḥ. Ruḥ tura kečč fru-tt. Mais la recherche, c'est pas ça. Mais la recherche, c'est pas ça. Uma tefkiḍ lḥeqq, uma ur tettakeḍ ara lḥeqq. Justement, le problème, widak i yezwaren nekkini, akk widak i ixedmen akka sur la poésie orale, ils se sont limités à ça. Yenna-yi-d leflani, donc imarki-t. Et non, c'est pas ça. Bon, ça veut pas dire que j'ai résolu le problème, hein. J'ai pas résolu le problème. Mais je suis pas satisfait par ce genre de réponse. Parce que, hein? Iwɛer-ak lḥal. Anwa ara tamneḍ, anwa ara teskiddbeḍ? Uma tiniḍ. Eh, voilà. Mačči kan ad d-yini yiwen, kan ad d-yini yiwen, ya lḥaǧa, ḥat marki as-iniɣ d'accord. Yeɛni d acu la preuve i tesɛiḍ? Akini d acu, efk-iyi-d l'évidence. Aucune preuve. Justement, ad nruḥ mara, après nɛid nekk ɣziɣ taluft. On est à peu près dans le même problème, même problème dans la tradition islamique. Sunna, par exemple, Sunna. Sunna, amek i tt-marki? Amek i tt-marki Lbuxari? Eh bien sûr, parce que là, il y a, d'abord, c'est une parole sacrée, mačči kif kif, attention. Donc, on parle d'une parole sacrée de ce que le prophète Mohammed a fait, a dit. C'est des chaînes de transmission. D'accord. Iruḥ Lbuxari leflani, yenna-d akka, yenna-d akka, as-ini mli d-innan, akini leflani. As-ini leflani, anwa i s-d-innan, leflani, et cetera, arma yelḥeq win iḥeḍren akken dinna. Asmi d-inna Muḥemmed neɣ asmi yekfel Muḥemmed. Or, nekkni, d'abord, tamezwarut, c'est pas une parole sacrée, c'est même le contraire. Sacrée, axaṭer d taqbaylit-nneɣ, axaṭer d idles-nneɣ. Ala, non, non, c'est pas une question de teqbaylit. C'est pas une question de langue, c'est une question, une parole sacrée, ça parle du prophète, ou si ça parle du contraire. Non, c'est Mohamed, Mohamed. C'est pas, c'est-à-dire, mis à part la langue, hein, ça parle d'autre chose. D'ailleurs, j'ai eu des problèmes pour certaines personnes, bac ad d-inin isefra Si Lbacir Amellaḥ. Tidet. Axaṭer tella tmetti, axaṭer mi tdaɣen, tella tmetti, tella lɛeqliya, yella ddin, yella wanni, amek ara k-d-iniɣ, amɣar n 80 sna, ini-as awi-d asefru ɣef tayri, amek ara. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Tura d le problème. Et encore, tella yiwet lḥaǧa, tella yiwet lḥaǧa, parce que là, c'est une parole un peu particulière, l'amour, et cetera, c'est un peu particulier chez nous. Donc, kra yemɣaren qeblen, nnan-iyi, mais par exemple, j'ai pas accédé à la gente féminine. J'ai pas accédé à la gente féminine. Mais lukan f ddin, par exemple, lukan si atan Ccix Muḥend Ulḥusin, par exemple, i d-wwiɣ awal, ixdem la recherche, ilaq wwiɣ-d kter. Parce qu'il n'y a pas de tabou. C'est pour ça que j'ai pas résolu, yeɛni, imi d-nniɣ, je ne suis pas satisfait. Ayen i yexdem, par exemple, win Ɛedda Lmulud, amek i s-qqaren, win i yexdem akken daɣen Si Muḥend, plus tard, en 2000, Yunes Ɛedli. Ɛedli, Yunes Ɛedli. Yunes Ɛedli. Mačči kan iruḥ yiwen ay d-yini waya, atan yenna-d Si Muḥend, ɛni d ayen i yeḥḍer. D ayen i yeḥḍer. Aytmaten-nneɣ Kamal, aṭas n lweqt, seg 1930 armi d 1990, aṭas i ibedden di tmurt, acḥal i d-yecfan i yisefra-agi, am akka d-tenniḍ, acḥal i d-yeqqimen? Ur d-cfan ara, ur d-cfan ara. Ḥedd, yiwen ur iḥḍir dinna mi d-yenna Si Lbacir Amellaḥ. Yiwen ur iḥḍir. Yiwen ur iḥḍir. Donc, d timni-s n d-nnan kan. Mi qqar-ay-d méthodologiquement, lukan nebɣa ad nexdem, yeɛni, un travail méthodique, neɣ akken tebɛa akken i xedmen akka sur, neɣ dans la tradition islamique. Akka, akka. Mais à condition, neɣ d lukan yettwaxdem, par exemple, lxedma yettwaxdem en 1940. Parce que imir-nni mazal medden, neɣ, disons, 40, 50. Mazal imir-nni, ɣas ur yecfi, llan widak d'abord iḥḍren, Si Lbacir Amellaḥ, il était vivant, il était vivant, il était sur scène. Neɣ ma yella ulac-it netta s timmad-is, akini, par exemple, d flan i iḥeḍren dinna. Akka. Tfehmeḍ? Il va citer, oui, mais un travail méthodique. Là, or en 90, c'était impossible de le faire. Ugur, ccfawat, ad nuɣal ama d ugur, ma ulac tira, akka i tḍerru, ur tɣermiwin, ur nesɛi ara tira, ccfawat, amdan, acḥal ara tecfuḍ, ad d-yaweḍ yiwwas ad tettuḍ, ma yemmut umdan-nni, yewwi kullec akk. Ur ceffun ara, ur ceffun ara medden. Enfin, je veux dire, bon, je veux dire, c'est limité. La mémoire, elle est limitée dans le temps. Mačči ur ceffun ara. Parce que nniɣ-ak, lukan la recherche i yettwaxdem akka, tettwaxdem nniɣ-ak à temps, disons, années 1940, 1950, et cetera, c'était encore possible. Iẓer, deg 62 d asawen, teẓriḍ akk, sur le plan sociologique, sur le plan linguistique, culturel, deg 62 d asawen i tettwaɣ. Akken. Ah, mais xaṭi. 62, 90, terwi, mačči kan d tettwaɣ. Tettwaɣ. Ciṭ d Voilà, twalaḍ donc un problème théorique énorme. Ay d-fkeɣ un autre problème daɣen. Kan akka sufella, ha? Mbeɛd, après, ma tebɣiḍ ad nuɣal ɣer tmeẓyanin, ad nuɣal. Par exemple, deg isefra n Si Lbacir Amellaḥ, seg wass i d-qqareɣ, meḥsub tura, ma yettmeslay akka yiwen, yelha ad iɣer yiwen akk tiqdimin-ayi, et cetera, qbel, amek ad d-yini, par exemple, yiwen, je sais pas, Ayt Mangellat, ma yella yesnulfa-d, ur d-yesnulfa ara. Ayen yesnulfa-d par rapport à qui? Labud ilaq ad iẓer yiwen imezwura d acu i d-nnan. Akka. Ama, ay d-fkiɣ un exemple, mais ça veut pas dire Si Lbacir Amellaḥ i d-yessufɣen, encore une fois. Deg la poésie-ines, la formulation, mesqal akken, à la première personne. Je. Akini nekk i xedmeɣ, wayen akka, à la... Or, en littérature, il y a deux manières de formuler. Ama d isefra, ama d le récit, hein. Ama d tullist neɣ ungal. Tella la première personne, je, nekk i xedmeɣ, nekk i, et cetera. Tella la troisième personne. Netta ixdem akka, ixdem akka. Si Lbacir Amellaḥ yessexdem aṭas la première personne-ayi, je. Mais lɛibad amek i fehmen? Comment ils l'ont interprété? Mačči, comment ils l'ont interprété? Ils l'ont interprété am akken fell-as i d-iḥekku, f yiman-is i d-iḥekku. Netta yezmer ɣef wayeḍ, yezmer ɣef wayeḍ. En théorie. Wala wigi d-ixeddmen nekkni, akini nekkni, la ur d-iqqar nekkni daɣen. Ur d-iqqar ara nekk. Je neɣ nous, c'est la même chose, hein. Ouais, ouais. Mais en théorie, d'ailleurs, même wala tmesqan akken, même, bon, ad nmeslay ɣef Bacir Amellaḥ, neɣ Si Maɛṭub, par exemple. Il a beaucoup utilisé la personne je, hein, la première personne. Ok. Mais est-ce que ça signifie belli fell-as i d-iḥekku? Ok, voilà. Non. Mačči akk tilufa-nni d netta akk. Eh ben, medden, deg teswiɛt-nni wid akk d wacu i seqsireɣ, ad d-yawi asefru akka, akken ahat la preuve à l'appui, umbeɛd ad d-ifk asefru, akken labudda yiwen wass Bacir Amellaḥ yeqqim akka, et cetera, yefk une interprétation. C'est une interprétation. C'est une interprétation, hein. D'accord, ok. Or, annect-a merra, il existe en théorie. Wayen mi qqaren le jeu autobiographique. Yella wanida, xersum deg wayen, mesqalak, xersum deg wayen yettwarun, ayen i yuran, yella le jeu autobiographique. Ma teɣreḍ, par exemple, livre-nni n Mulud Ferɛun, Fils du pauvre, ad teɣreḍ deg tazwara, kina atan ḥekkuɣ-d ɣef yiman-iw. Ad k-d-yini, ih, ad k-d-yini. Netta i d-yennan, yekteb-it-id. Ih, ad k-d-yini. Yenna-yak, aql-i ttawiɣ-d, aql-i ad d-awiɣ ɣef tudert-iw. Wayen mi qqaren un jeu autobiographique. Autobiographique. Mbeɛd zdaxel, après, isem iman-is Furulu, iḥekku-d il, ixdem, et cetera, peu importe. Mi neɛlem, neẓra belli c'est un récit autobiographique. Mi ma Si Lbacir Amellaḥ yeqqar-d nekk i xedmeɣ akka, nekk i xedmeɣ akka, et cetera. Ma tṣelliḍ i Meɛṭub, nekk i xedmeɣ akka, nekk i xedmeɣ akka. Est-ce que ça veut dire f yiman-is i d-yettawi? Non. Ḥaca ma tella la preuve. S'il y a une preuve, or, dans le cas Si Lbacir, impossible, il n'y a aucune preuve. Ulac. Meɛṭub, alamma yenna-ak-id netta s yimi-s, neɣ win yeddren yid-s iwala s wallen-is. Voilà. Hada à peu près, voilà, des tas de problèmes théoriques comme ça que j'ai bien sûr posés, mais ça veut pas dire que je les ai résolus, hein, attention. Parce que llant leḥwayeǧ qui sont impossibles, mais je les ai abordés quand même. Enfin, il y a beaucoup d'autres, il y a beaucoup d'autres problèmes. Dɣa d tagi d taluft, yeɛni, di tsekla-nneɣ neɣ deg yidles-nneɣ, tamawit-agi. Lameɛna keččini, atan tessawḍeḍ, tewwiḍ-d si tmawit ar tira. Ass-agi, isefra-agi atan ffɣen-d. Yeɛni tagi d tajmilt tameqqrant, am akken i txedmeḍ d tiqenṭert gar lǧil n Lbacir Amellaḥ d wid n wass-a. Ass-agi, asteqsi-inu a gma-tneɣ Kamal, amek i tettwaliḍ i wakken adlis-agi d-tessufɣeḍ ad yaweḍ s ifassen n wid ara t-iɣren, abeɛda deg iɣerbazen? Ass-agi nettwali deg iɣerbazen, ur ttmeslayeɣ ɣef tesdawit anida sɣarayen tamaziɣt, ad d-mmeslayeɣ ɣef lkullej d lycée. Lawan deg-i arrac-nneɣ di tuddar n Leqbayel, di temdinin, qqaren tamedyazt di tutlayin tiberraniyin, lameɛna ur qqaren ara tamedyazt n teqbaylit. Ɣef leḥsab-inek, s yiwet n tmuɣli usdawi, amek i tettwaliḍ tamedyazt-agi-nneɣ, neɣ tasekla-agi-nneɣ n teqbaylit s umata, ad taweḍ s ifassen? D acu i ilaq ad yettwaxdem? Mačči d keččini, mačči d nekk, yeɛni s umata, d acu i ilaq ad yettwaxdem akken adlis am wagi tketbeḍ s uzal-ines, ad yaweḍ s ifassen n wid ara t-iɣren deg iɣerbazen? Tura, a Mass Wiya, acu ara k-iniɣ tura, ur nezmir ara ad d-nini ur qqaren ara medden tamedyazt-a. Nous n'avons aucune preuve. Ala, ak ttmeslayeɣ ɣef tmeslayin tiberraniyin ass-a di lycée neɣ di les collèges, sɣarayen tamedyazt s taɛrabt, s tefransist neɣ s teglizit, lameɛna amkan i tesɛa tmedyazt n teqbaylit di lakul di tmurt-nneɣ, ayagi ẓran-t akk medden, amkan-ines ur tewwiḍ ara s amkan, ur s-fkin ara azal-is ilaqen. Atan acu bɣiɣ ad Tura cukkeɣ ugur, uqbel akk ugur n tmedyazt-agi, cukkeɣ ugur n teqbaylit yakan, tmaziɣt. Akka. Tesɛa ara, c'est-à-dire tameslayt-nneɣ, d acu i d-ttmeslayeɣ akk akka. C'est possible ad d-mmeslayeɣ di tazwara ɣef tnekriwin akk les DLCA en 90, 30 ans, c'est pas beaucoup. 30 sna, 90 imi d ass-a, ma ad neqqel tamaziɣt-agi neɣ taqbaylit neɣ peu importe, ur tewqiɛ ara amek i s-qqaren, tekcem ɣer lakul, tekcem, nettqar-ak s aɣerbaz n Lezzayer, tekcem en 95, 86, 87. Mačči aṭas. Et encore asmi tekcem, voilà, mačči aṭas aya. Et encore segmi tekcem, atan teṭṭal d acu fkan-as, waqila 3 heures par semaine neɣ d acu, 3 heures par semaine, mačči aṭas. Donc, d wayen meḥsub i ugur amezwaru. Mbeɛd, sin ɣur-s daɣen après, akken teqqar les programmes, les programmes en 3 heures par semaine, 3 heures semaine, mačči aṭas, hein. Mačči aṭas, je veux dire, deg primaire, CE1, deg lycée. Mbeɛd l'université, ma nekcem ar l'université, llan widak ixeddmen une licence, un master n tmaziɣt, et cetera. Ur tteffreɣ ara fell-ak. Ama deg wayen yerzan les études, hein, ama ayen yerzan, et cetera, la littérature, c'est un parent pauvre. C'est le parent pauvre des études berbères, hein. Medden akk rran sur la linguistique, la littérature, elle est très pauvre. Ok. Donc, meḥsub yakk d uguren, mais je suis pas sûr belli medden ur ɣɣaren ara tamedyazt, hein. Deg lakul, c'est autre chose, hein. Mi ttwaliɣ nekki, deg lakul, c'est autre chose. Mi ttwaliɣ, par exemple, nekki lliɣ aṭas aya, entre 2003 et 2012, lliɣ président du jury n tmedyazt, deg Udrar n Fad, leǧwayeh n At Smaɛel, président du jury. Eh ben, je vous assure que les dernières années, bon, en 2003, cwiya, bdan kan localement, mais à partir de 2000, snin ineggura, bon, ar tura mazal yettkemmil, hein, ad tettkemmil tfaska-yi, hein. Bon, aseggas ulac teḥbes, et cetera. Mais l'INDI, et cetera, tella. Ah, je vous assure que avec les dernières années, mi xedmen une présélection. Parce que ur zmiren ara, gal, pendant 2 jours, ad ṭṭfen kter n 100 imedyazen, timedyazin, et cetera. Aṭas i yellan quand même d tmedyazin, wanu ttarun, ah. Llan widak yettarun, llan widak i d-issufuɣen, et cetera, et cetera. Donc, ur cukkeɣ ara belli tamedyazt, yeɛni, mais là, dans l'effort d'enquête, hein, d'enquête sociologique, akken. Ur nezmir ara meḥsub ad d-nini akka neɣ akka. Mais cukkeɣ tamedyazt mazal tesɛa azal-is deg tmurt n Leqbayel, ah. Voilà. Dɣa am akken nettwali, am akken neẓra, i yeṭṭfen, yeɛni, idles n teqbaylit, d isefra, d inzan, d timucuha. Acu kan, ad nwali yiwen, ad fell-as yeɛfu Rebbi, am Muḥya, imal aṭas s amezgun, axaṭer Muḥya yenna-yak, mačči ala tamedyazt d ccna i yellan, ilaq ad naf ttawilat nniḍen swayes ara nselḥu taqbaylit. Syin akkin, di ssinima, ad naf Bugermuḥ, Ɛezdin Meddur, Belqasem Lḥeǧǧaǧ, d nitni i yerẓan asalu, ssufɣen-d, yeɛni, isura s teqbaylit akken ilaq. Amek i tettwaliḍ ass-agi? Axaṭer ma yella ad ntezzi kan ad ntenneḍ di tmedyazt akked ccna, ayagi d ayen yelhan neɣ d ayen n dir, ma neǧǧa abeɛda amezgun, axaṭer Muḥya yenǧer-aneɣ-d abrid, lameɛna nettwali am wakken ur neḍfir ara abrid-ines. Di ssinima daɣen-it, ulac ttawilat, ulac idrimen, yeɛni ass-agi idles n tmaziɣt am wakken i ttḥanun zanun gar ccna d tmedyazt. Ayagi d ayen yelhan neɣ d ayen n dir i uzekka n tmeslayt n teqbaylit? Iban d ayen n diri. Bɣiɣ kan ad d-greɣ yiwen n wawal ɣef Muḥya, ilindi kan, fin 2019, tella yiwet tmeṭṭut akkenni, ssiwḍeɣ azal d ameqqran, Madame Ḥasid, i ixedmen une thèse, un doctorat ɣef, bon, sous ma direction, bien entendu, ɣef Muḥya. Une thèse. Tjemmeɛ-d akk ayen i d-yenna si Muḥya, ama d amezgun, ama d isefra, ama et cetera, et cetera, azal 1500 pages. D ayen yelhan, d ayen yelhan. Tjemmeɛ-it-id dans un même volume, hein. D ayen yelhan. Akken d-teqqareḍ, Muḥya yefka azal mliḥ, mliḥ i umezgun. Acuɣer? Parce que yeswiɛt-nni deg l'immigration, et cetera, même d'ailleurs jusqu'à présent. Akken d-teqqareḍ, neqqel arma la communication directe. Yeɛreḍ Muḥya, bien sûr, yura, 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 et cetera, et cetera. Yeɛreḍ s tira, ça n'a pas marché pour lui. Parce que acimi? Medden ur ɣrin ara. Ur ɣrin ara. Donc, amek ara yelḥu udlis ma ur ɣrin ara medden? Donc, yufa-d meḥsub lḥilayin n umezgun, parce que amezgun d acu? D amezgun, c'est, ɣas akken, c'est pas, bon, c'est les pièces, bien sûr, mais avec des cassettes. Hein, c'était des cassettes, il y a très peu de pièces qui ont monté, et cetera. Mais, quand même, takasiṭ-nni d ameslay. Tfehmeḍ? Akken teqqar tura, c'est-à-dire, tbeddel lḥala. Tagnit, tignatin s tmaziɣt, s teqbaylit, beddlent, mačči d zzman-nni n zik. On n'est plus dans l'oralité, dans l'oralité traditionnelle, hein. Parce que l'oralité tella, parce que aql-aɣ akken nettmeslay akken di l'oralité, mais c'est une oralité différente. Ma di les radios kecmen tura les moyens, parce que c'est meḥsub yiwen l'avantage d wa. Avec la communication moderne, avec les moyens modernes de communication, donc, netta tura bac nettmeslay akka, ama d l'internet, ama d radio, ama d takasiṭ, ama d CD, c'est très important. Oui, qqaren-as c'est du support physique de fixation de la parole. Parce que ayen i d-nenna akka tura nekk yid-k. Imagine lukan deg lqahwa i neqqim. Ad nemmeslay, ad nemmeslay. Ssalamu ɛlikum. Win iḥeḍren din iḥḍer, win ur neḥḍir ara ḥedd. Mi ayen i nxeddem akka, ayen i d-nenna akka tura, ad yeqqim. Il est fixé, il est fixé, alamma, ḥaca ma bien sûr, iruḥ l'enregistrement. C'est ce qui s'est passé avec la radio, avec la cassette, avec le CD. Donc, asmi d-nufa les moyens de fixation de la parole, c'est important. Or, zik-nni ulac, zik akk les moyens. Le seul moyen de fixation, c'est l'écrit. D ayen i yellan zik. D annect-agi, d annect-agi. Ur t-nesseqdec ara. Ur t-nesseqdec ara. D annect-agi, tu vois, yeɛni, la théorie de la communication deg usiweḍ, am wakken amdan yesɛa sin iḍarren, tella tira, tella timawit. Axaṭer ass-agi, s tidet, i wakken ilaq ad naru, lameɛna ad d-teṭṭfeḍ tura am isefra n Si Lbacir Amellaḥ, ma yili asefru di lkaɣeḍ kan, semmeḍ, mačči am wakken ara t-id-ɣreḍ. Axaṭer nit l'oralité tesɛa lǧehd, yettusemma taqbaylit-agi, tejmeɛ-itt-id timawit-agi, tt-id-yejmeɛ l'oralité, xas ulamma amdan ur iceffu ara, lameɛna tesɛa azal meqqren. Ass-agi nerna-yas tira. Deg wayen akka d-yettnulfun akkagi, ilaq ad yili ttawilat-agi imaynuten, tatiknulujit-agi, d l'internet, la radio télévision, ad yili udlis. Ass-agi, nettwali am wakken-it, yella kra ixuṣṣen di ttawilat-agi usiweḍ. Yelha ad ilin di sin, lameɛna di kra n tegnatin, yiwen ad k-yini d tira kan, wa ad k-yini d tamawit. Amek i tettwaliḍ taluft-agi? Ala, ala, c'est-à-dire que ilaq ad nexdem akken i nexdem leǧnas. C'est-à-dire, nekkini, j'ai toujours, acu ara k-iniɣ, j'ai toujours défendu, nniɣ-as ilaq, yessefk ad nexdem akken i xeddmen leǧnas. Akkagi, akka. Akka, Ɛni tura medden ma d les Américains, neɣ les Allemands, neɣ les Chinois, et cetera, ɛni ma ttarun dayen ur heddren ara? Non. Non. Tira deg umkan-is, ameslay deg umkan-is. Mais atan nniɣ-ak tura, rnay-d heureusement tura, parce que c'est une chance inouïe teqbaylit ay nɣa, enfin, toutes les langues orales. Parce que cukkeɣ ara tura neffeɣ deg l'oralité, mazal ur neffiɣ ara deg l'oralité. Ur neffiɣ ara, ur neffiɣ ara. Ur neffiɣ ara. Parce que tant que Leqbayel, ad d-fkeɣ kan Leqbayel, ur ttmeslayeɣ ara ɣef Imaziɣen, mais c'est valable Imaziɣen, c'est valable, hein. Nous sommes encore oraux dans la tradition orale. Tant que Leqbayel, ameẓyan ameqqran, ur yettara ara, ur yessin ara ad yaru taqbaylit-is, ur yehder ara s tefransist neɣ l'anglais neɣ, ur tewqiɛ ara. Mais en ce qui concerne taqbaylit, ur ssinen ara medden ad arun. Ur ssinen ara medden ad arun, et par conséquent, ur ssinen ara ad ɣren. Et voilà. Lameɛna daɣen, hein? Lameɛna daɣen, gma-tneɣ Kamal, ur ilaq ara nettu lǧil-inek d lǧil-inu, kud aql-aɣ neqqim dagi ad nettmeslay, ur tt-neɣri ara di lakul. Attan twaɣit tameqqrant. Axaṭer tura ayen akken i lemden imdanen, lemden-t weḥd-sen. Ttakraḍ, ttakren cwiṭ cwiṭ. Axaṭer tella taluft meqqren, acḥal deg-neɣ tura Iqbayliyen i yeɣran taqbaylit-agi di lakul, ssnen. Non. C'est possible, zwareɣ deg-s. Nniɣ-ak, c'est possible, zwareɣ deg-s. Nniɣ-ak, meḥsub, c'est l'histoire. Nekkni, nous sommes les produits de l'histoire. Taqbaylit-nneɣ, taqbaylit, parce qu'on va parler de moi, pour la première fois, tekcem en 90, ɣer tesdawit. Pour la première fois, tekcem en 1995 ɣer uɣerbaz. Et encore, attention, ur ilaq ara ad neskiddib i yiman-nneɣ, nekk ḥemmleɣ tidet. Ḥemmleɣ tidet ad tt-id-iniɣ, c'est pas la peine ad neffer. Ayen iɛeddan, historiquement, taqbaylit, tamaziɣt n'a pas été une langue de l'école. C'est pas une langue scolaire. S tidet, s tidet. C'est-à-dire, asmi d-kecmen Iṛumiyen, ur d-ufan ara taqbaylit tella deg lakul. Ulac-itt. Ulac-itt, ulac-itt. Akka? Donc, mačči d Iṛumiyen i ɣ-tt-ikksen. Mačči d Iṛumiyen i ɣ-tt-ikksen, ha? Ula, donc, taqbaylit, pour des raisons historiques, et cetera, neɣ tamaziɣt s umata, ce n'est pas une langue scolaire. C'est pour ça, tura, i d-nettemlal akk uguren-agi, agemmay, amek s-qqaren, la standardisation, amek ara nexdem, amek ara ṭaṭa, baṭaṭa, tura, bon, ɛla kulli ḥal, atan yekker uhdwir. Voilà, il faut assumer. Ilaq lweqt, lameɛna s temlilin am tigi, ma ad nettmeslay ɣef yimyura, ayen akk, am akka, kečč ayen turiḍ d wayen uran wiyaḍ, akkagi tura ad nbennu ayen swayes ara nesɣer di lakul. Oui, bien sûr, bien sûr, bien sûr. Dɣa ass-agi, ma ulac uɣilif, ad nuɣal cwiya, ad ncudd gar yiḍelli d wass-a, si Lbacir Amellaḥ alamma d ass-agi. Amek i tettwaliḍ ass-agi tamedyazt n teqbaylit? Ẓriɣ di lawan Si Lbacir Amellaḥ tesɛa izen, yeɛni message nniḍen. Ass-agi, amek i tt-tettwaliḍ keččini ass-agi tamedyazt n teqbaylit s umata? Akkagi, bla ma nefka-d ismawen imedyazen, s umata kan ayen i teɣriḍ, aql-ik di tesdawit i telliḍ, d acu tettwaliḍ ass-agi? Non, nekk nniɣ-ak, d'abord, mis à part tura ma d-nini akka tamedyazt, ilaq ad nefreq gar icennayen, la poésie chantée, akka? Akka. Waḥed, ayen d imedyazen, parce que aṭas i ixeddmen imedyazen, i ixeddmen tamedyazt, ur cennun ara. Ur cennun ara. Akka? Ad d-fkeɣ, par exemple, l'exemple Muḥya, les seuls poèmes i yettwassnen ines, les seuls poèmes i yettwassnen ines, c'est des poèmes chantés par d'autres. Ben Muḥemmed. Ben Muḥemmed. Non, voilà, Ben Muḥemmed, il y a un tas d'autres, et cetera. Ur cennun ara nutni, xeddmen isefra, cennun wiyaḍ. Cennun-ten wiyaḍ, mufan wara ten-icennun. Parce que le chant et la chanson, c'est le moyen à un moment donné, hein. C'est parce qu'à un moment donné, ulac livre, ulac livre. C'était le seul moyen de faire connaître, de diffuser ses poésies. Donc, voyez, l'amour Maḥdus, llan wid ixeddmen isefra, akken ki, pendant 10 ans, hein. Pendant 10 ans, ttwaliɣ, nniɣ-ak, imedyazen, timedyazin, d-ttasen un peu partout deg tmurt n Leqbayel. Bon, jusqu'à présent, mazal ssneɣ i medden, hein, il y a de grands poètes tura. Ula ma ur ttwassnen ara, ur ttwassnen ara, parce que la grandeur mačči d tamussni, hein, c'est pas ça. Llan kra les jeunes, plus ou moins jeunes, et cetera, i ixeddmen isefra lɛali. Voilà. Ur sɛin ara ttawilat akken ad ttwassnen, ur sen-fkin ara tagnit. Nniɣ-ak, c'est-à-dire, yella ttawil i udlis, yella ttawil i udlis, yella widak i d-isuffɣen idlisen, i yesɛan même, ssneɣ même kra n tlawin, zemreɣ ad k-iniɣ, kksen deg wayen i ttɛicen bac ad ssufɣen idlisen. Wallah, c'est des femmes qui ont vendu leur bien bac ad ssufɣen adlis. C'est déjà énorme, c'est vraiment, c'est le summum du militantisme. Mais le livre tura, taswiɛt-a, taswiɛt deg uckel akka, mačči aṭas i yettnuzu. C'est pas un grand moyen de diffusion. Axaṭer ad walaɣ ad d-issufeɣ yiwen, ad d-issufeɣ yiwen 500 neɣ 1000. Drus, drus i yellan. C'est pas vraiment un grand, vraiment moyen de communication. Dɣa tamezwarut, medden ur ttaɣen ara parce que ssnen ara daɣen ad ɣren. Ur ttaɣen ara idlisen. C'est vrai que, bon, taswiɛt d ucin, la kat, mecqal akken, la leɣla. Yiwen ad yesseɣli. Mais en réalité, lɛibad ur ssinen ara ad ɣren taqbaylit. Parce que ur ssinen ara ad ɣren parce que ur tt-ɣrin ara. Ulac lɛada-agi daɣen-it, leqraya taqbaylit. Tella taluft nniḍen daɣen-it, a gma-tneɣ Kamal, aṭas i d-issufuɣen ama d ungalen neɣ d idlisen d imudden isefra s teqbaylit. Lameɛna taluft tameqqrant ad d-uɣaleɣ ɣur-s, idlisen-agi ur ttawḍen ara wigad ara ten-iɣren, axaṭer idlisen-agi, am akka tessufɣeḍ adlis-agi deg Si Lbacir Amellaḥ, acḥal iɣerbazen ara t-yaɣen i wakken ad t-sseɣren di lakul-nsen? Acḥal n yexxamen n yidles? Acḥal n bibliothèques municipales? Ass-agi taluft, ula di tesdawiyin, hedṛeɣ akk di tesdawiyin, yenna-ak di tesdawit anida sɣarin tamaziɣt, ur ttaɣen ara adlis-nni alamma llan wigad yessenyan akken ad t-aɣen. Attan taluft tameqqrant. Ad d-txedmeḍ wigad-agi ad d-yessufuɣen tuzrigin, i d-yessufuɣen idlisen, ad d-ssufuɣen, ad xedmen lxedma-nsen. Lameɛna, ulac win ara ten-iɣren. Yettusemma ulac win ara ten-iɛawnen ad awḍen s ifassen. Ih, c'est-à-dire, ad neqqel alma d tenna-ak taluft-nni tamezwarut, acu d-tenna, statut de la langue, c'est le statut, hein. D'abord, qbel ad nemmeslay ɣef statut du livre, et cetera, le statut lui-même de la langue. Mačči kan statut politique, hein, parce que aql-aɣ deg la politique, zeɛma, langue officielle, et cetera. Mais c'est pas ça. Le statut dans la société. Le statut, yeɛni, sociétal. C'est-à-dire, uqbel akk ad naweḍ ɣer win ɣer le pouvoir, et cetera, ad nemmeslay déjà ɣef Leqbayel. Leqbayel-nneɣ, ah. Ad fkeɣ kan un exemple, c'est-à-dire d ayen yesḥissifen, yesḥissifen mliḥ mliḥ. Nniɣ-ak, le statut de la langue-nneɣ, drus aya kan deg mi nniɣ-ak nebɣa ad nbeddel timsal, et cetera, mais mazal, les choses ils sont en cours. Akka, mazal d acu ad d-iniɣ, ad sxedmeɣ yiwen wawal meḥsub, kan akka avec des pincettes. Taqbaylit-nneɣ tettwaḥqer. Tettwaḥqer u tt-ḥeqren d imawlan-is, d imezwura. Tfehmeḍ? Yella waya. Balak mačči intentionnellement, hein? Ad nefk awal tura, atan aql-i, nekk aql-i la dezgaɣ deg Facebook. Dezgaɣ Facebook, je discute avec les gens, wihin, wihin, et cetera. Et d'abord, atan nniɣ-ak, tura, atan, nniɣ-ak, je suis en même temps auteur. Ad tessufɣeḍ adlis, n'importe quel livre, 100, 1000 au maximum. Aya, akka. 1000 drus. Labuda lukan qqaren medden, lukan même am zik, dans les années 90, medden ur qqaren ara. Dinna ṣṣeḥ, ṣṣeḥ. Mais ils étaient déterminés, ils étaient engagés. Medden ttaɣen les livres. Tura, cukkeɣ, de plus en plus, il y a moins d'engagement, mais il y a moins de détermination, d'engagement, ur ttaɣen ara medden. Ttaɣen ara idlisen. Parce que tura zeɛma, nekk aql-i ttaɣeɣ, tikwal ttaɣeɣ, tout le temps ttaɣeɣ idlisen. Ad ffɣeɣ, iɛǧeb-iyi udlis, ad t-id-aɣeɣ. Tikwal ur t-qqareɣ ara, j'ai pas le temps. Mais ttaɣeɣ-t-id. Tidet, tidet, yella. Acḥal n yidlisen tura aql-i sɛiɣ une bibliothèque dinna, wellah ar aṭas n livres ma ɣriɣ. Parce que j'ai pas le temps. Mais medden qqaren, ur ttaɣen ara tura. Donc, twalaḍ amek le statut de la langue yakan, akka? Le statut, uqbel akk ad yili un statut politique vis-à-vis du pouvoir, yesɛa un statut à l'intérieur. Nessaram, nɛid, les choses évoluent. Mais ur d-gren ara iman-nsen, ṣṣḥab-agi, wi yesɛan akk idrimen, parce que leɛnaya-k tura ad tessufɣeḍ un livre, 1000 exemplaires, et cetera. Ur nettqal, wi yesɛan akk idrimen, zemren ad t-aɣen direct. Ad ixdem akka, ad yaɣ 500, wa 500, wa netta, yezmer ad ten-ifreq. Par exemple, tu vois, il y a ce qu'on appelle À plusieurs reprises, mmeslayeɣ-d ɣef wayen i qqaren le mécénat. Le mécénat, il existe dans les autres cultures, qqaren-asen les amis de la culture. Il existe un peu partout en Europe, bon, probablement aux États-Unis, des amis de la culture, des gens qui aiment la peinture, qui aiment la littérature, qui aiment, et cetera. Ttɛawanen medden. Ttɛawanen widak, ttɛawanen inaẓuren. Nekk, j'ai pas vu. J'ai pas vu. Balak llan. Di lɛada-nneɣ ur tt-nesɛi ara. S tidet, wigi d iḍeggan i yesɛan idrimen, lameɛna akka d-uɣaleɣ ama d wid i d-ilhan s yidles d ttrebga, axaṭer nit, mi am akka d-nniɣ, d ayen yettwacudden, d azal i tesɛa tmeslayt-nneɣ di tmetti, axaṭer tella ulac-itt, di lkaɣeḍ tella, mi di tidet ulac-itt, axaṭer skud di lakul ur telli ara d tameslayt i ilaq ad tt-ɣren, mačči s lextyar, ulamek yelḥa wedlis n teqbaylit d lekdeb. Lameɛna ma yili ilaq am akken ad tesɛu izerfan, am akken trumit, taɛrabt, teglizit, adlis ara d-ssufɣeḍ neɣ ad d-ssufɣen imyura nniḍen, ad yelḥu, axaṭer lakul ad t-yaɣ, ad t-fken i warrac ad t-ɣren. Taluft-a, ɛni a gma, tikwal, tikwal, tikwal ttɣliɣ-d akka deg usḥissef. Mačči toujours, ah. Mais tikwal, tikwal, ad d-iɣli bnadem deg usḥissef. S tidet. Ma tkecmeḍ dans une librairie, ad d-fkeɣ day, ma aql-in deg Bgayet, Bgayet ay d tamurt n Leqbayel. Ad tkecmeḍ dans une librairie. Librairie, une vraie librairie, mačči tidak-nni ixeddmen akkenni, une vraie librairie. Ad tkecmeḍ dans une librairie, une grande salle comme ça, ad tafeḍ 25 les rayons n taɛrabt, akka, 15 les rayons n trumit, l'anglais, et cetera. Ad tafeḍ un petit coin akka s teqbaylit. Ccɣel am akken setḥan, win ad ten-yessersen dinna, am akken yessetḥa mi ten-yessers dinna, akin ad ten-sserseɣ kan dagi, neɣ anwa i d-yettwalin. La, ur yessetḥa ara, mi d ayen i yellan. Mačči d asetḥi i yessetḥa. D ayen i yellan. Un petit coin, neɣ alors ad tafeḍ des rayons comme ça s taɛrabt, des rayons s l'anglais, s trumit. Tfehmeḍ amek? Attan liḥala yeɛni, deg wacu i tella. C'est pour ça que qqareɣ, balak avec le temps, avec le temps, il faut akken i qqaren donner le temps au temps. Nessaram, nessaram, nessaram ad tbeddel. Balak ur ilaq ara ad nesḥissif kan, d asḥissef kan akka. Parce que nniɣ tura mi ara imuqel yiwen akken iqqar akken Ferḥat, ad ibedd yiwen ɣef tizi n wass-a, ad imuqel ɣer deffir, d acu i yellan, les années 80, wihin, wihin, ad yaf quand même aṭas n leḥwayeǧ i yellan, akka, i d-yernan i teqbaylit. Mais mačči aṭas. S tidet, yella wayen i d-newwi, yella wayen iruḥen. Akka, d acu kan, a gma-tneɣ Kamal, ma tebɣiḍ ad naweḍ ar taggara n temlilit-agi, d acu tesɛiḍ, yeɛni, d isenfaren, neɣ acu tettheggiḍ sya d asawen, ma tkemmleḍ deg unadi, axaṭer tewwiḍ-d yiwen ubrid, am akka d-nniɣ, d abrid i d-yewwi Dda Lmulud, d abrid s uzal-is, lukan mačči d keččini, ass-agi ur d-nettawi ara awal ɣef Si Lbacir Amellaḥ, xas ulamma tebdreḍ-d wid i d-imeslayen fell-as. Sya ar zdat, ma yella ad d-ilin, yeɛni, isenfaren nniḍen yecban wigi, ama deg wayen yeɛnan tamedyazt, neɣ tasekla, neɣ timucuha, neɣ inzan, axaṭer nebɣa neɣ ur nebɣi, lǧehd n teqbaylit syin i d-yekka, si tmucuha, seg inzan, si tmedyazt. Wala ara k-iniɣ, kra isenfaren sya ar zdat. Wala ara uqbel, amek i s-qqaren, ad d-mmeslayeɣ ɣef yisenfaren-iw, ferḥeɣ mliḥ. Ulamma nniɣ-ak, c'est pas vraiment une recherche, c'est une recherche inachevée, c'est dommage. Mais, wellah, i d-nniɣ, werna i d-nniɣ, teqqar-ak Si Lbacir Amellaḥ, ur tessineɣ, ur yessin, ah. Mačči yefka-yi-t lḥal, neɣ, attention, ah. Ur ssineɣ ara, c'est un poète, qqareɣ-t, je l'ai connu à travers ses poèmes. U iḥseb-it Rebbi, il fait partie de nos parents, imawlan-nneɣ, lejdud-nneɣ. Hein? Et il est de notre devoir, am akken i yexdem Dda Lmulud d Si Muḥend U Mḥend. Cukkeɣ ara sɛan akk lɛalaqat. Mi d idles-nneɣ, atan Dda Lmulud tura yemmut, ad d-kkren daɣen wid ad d-imeslayen fell-as, et cetera. C'est comme ça que la culture fonctionne. Wellah, ay d-iniɣ, ça m'a fait vraiment, nɛid ulamma je suis pas vraiment satisfait, hein. Je suis pas satisfait deg wayen i xedmeɣ, la ɣaleb d ayen i yellan. Tekka-d nnig lebɣi-k, mačči gar ifassen-ik i tella. Voilà, d ayen i, d ayen i xedmeɣ, zemreɣ. Txedmeḍ ayen i zemreɣ, xedmeɣ. Wayen umi txedmeḍ. Tella yiwet lḥaǧa, neɣ c'est bien dommage ur tt-xdimeɣ ara, parce que Si Lbacir Amellaḥ d acennay. Yesɛa isefra, ixeddem isefra, icennu. Et dommage qu'il y a personne, nekkini personnellement, ur xdimeɣ ara une formation en musicologie, parce que d agerruj i iruḥen. Iruḥ, d tidet. Nebɣa mliḥ ad nẓer, par exemple, ad d-fkeɣ l'exemple, amek i ttɣennin Leqbayel, disons, au 19e siècle. Amek i cennun? Bon, mačči amek i cennun, mais c'est-à-dire, neɛlem s ubendayer, et cetera. Mais amek, c'est-à-dire, nebɣa ad ixdem yiwen la comparaison gar wayen akken i yettɣenni, par exemple, Si Lbacir Amellaḥ, icennu Si Lbacir Amellaḥ, lwaḥid, par exemple, Ḥesnawi, Sliman Ɛazem. Talɣa-nsen. Nwali les mélodies. Non, aucune trace. Aucune trace. Voilà, yeɛni, nniɣ-ak-d, c'est une recherche inachevée, mais seg lǧiha-w nekk xedmeɣ ayen imi zemreɣ. Ben, nessaram ad d-kkren wid ad xedmen wiyaḍ daɣen, ad ixdem akka yiwen ɣef umezruy-nneɣ, ama d yerzan isefra, et cetera, ama d ayen yerzan daɣen la musicologie i d-qqareɣ. C'est important. Enfin, aql-aɣ nerra-yas tajmilt d tameqqrant, aql-aɣ nemmeslay-d fell-as, netta yemmut acḥal d aseggas aya. Nessaram, parce que cukkeɣ ara, nettmeslay akka, mais cukkeɣ ara imdanen am ttjur, sɛan iẓuran, ha? Taqbaylit-nneɣ, Leqbayel, ma yella bɣan ad ssiwḍen akka ɣer zdat, ur ilaq ara ad ttun iẓuran-nsen. D iẓuran i d ṣṣeḥ. D iẓuran i d ṣṣeḥ. Ulamek tella tciṭunt n ttejra ma ulac iẓuran. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Donc, iẓuran-nneɣ d Si Muḥend Umḥend, Si Lbacir Amellaḥ, d wayeḍ, d wayeḍ, d wayeḍ, d wayeḍ. D ayen i yellan, on peut pas aller plus loin. Nemmeslay-d akk f l'oralité, et cetera. Donc, c'est, nettqarib d ugur ameqqran. Ugur ameqqran ulac. Atan twalaḍ d acu i nettɛici, lukan ama deg wayen yerzan tasekla, ama deg wayen yerzan amezruy, et cetera. Lukan mačči d ciṭuḥ-nni n yidlisen i yuran Iṛumiyen, tilaq lbuṣa. Ha? D win i k-d-nniɣ, ass-agi taqbaylit nettaf-itt i tmedyazt, i tmucuha n yinzan, ixxamen n Leqbayel atan ad ttruḥun, abarni. Voilà, tura, c'est un peu différent, hein. Tura, nɛid avec les moyens de communication modernes, il y a quand même, nɛid des supports physiques. Mačči kif kif, hein, c'est différent. Tura, mais nɛid, ça m'a vraiment fait plaisir, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa i kunwi. Tanemmirt a gma-tneɣ Kamal. Nniɣ-ak nessaram ad tkemmleḍ deg ubrid-agi d-tebdiḍ, axaṭer neẓra yella wayen nniḍen i mazal ad d-tafeḍ, axaṭer aṭas n tamiwin si tsekla-nneɣ ur nessin ara, neɣ ilaq ad nadi fell-as, axaṭer atan teldiḍ-d tawwurt s Lbacir Amellaḥ, nessaram tawwurt-agi ur tt-tbeddleḍ ara, ad tkemmleḍ, yeɛni deg yeḥricen nniḍen n tsekla, nettraǧu sya d asawen ahat ad d-tawiḍ. Acu akken, ayen ṣafi, bon, tasekla tura, di tazwara asmi bdiɣ akked tagmi-inu, asmi bdiɣ, et cetera, deg tsekla i zwareɣ. Isefra, mbeɛd ssufɣeɣ-d akken kra n tsuqilin, akked les traductions, et cetera. Mbeɛd, avec le temps, axaṭer walaɣ nekk d aselmad sur le terrain, walaɣ ur nezmir ara, amek i s-qqaren, ad nesnernu tasekla, ma yella ur nesnerni ara tutlayt. S tidet, s tidet. Ṣṣeḥ neɣ xaṭi? S tidet, akken i ddukkulen. Mbeɛd tura ma yella ur necɣel ara d tutlayt-nni, amek ad tt-nesselmed? Parce que ad neqqel alma d ugur-nni. Ur qqaren ara medden, parce que ur tt-ɣrin ara. Ur tt-ɣrin ara, akka, s tidet, s tidet. Mbeɛd, bac ad teslemdeḍ, et cetera, il faut des moyens, il faut des, ce qu'on appelle des outils pédagogiques. Ilaq ttawilat, ilaq ttawilat. Ilaq ttawilat. Amek ad teslemdeḍ tutlayt-agi? D'ailleurs, asmi ruḥeɣ akken ɣer Canada en 2017, meslaɣ-d aṭas, aṭas ɣef uselmed. Ayen asen awd aselmed-nni traditionnel, aqdim-nni, ifut-it lḥal. Il est temps i d-qqareɣ akken i xeddmen leǧnas. Ilaq tutlayt-agi-nneɣ, taqbaylit-agi-nneɣ, ilaq ad tt-nesselmed deg lakul. Akka, s tidet. Akka neɣ xaṭi, kečč aql-ik deg Kanada, s warraw-ik, et cetera, kečč ur testafeḍ ara. S tidet. Ur testafeḍ ara, neɣ, et cetera. Mais arraw-ik, mais alukan yella uɣerbaz, lukan yella uɣerbaz, kečč tzemreḍ ad txellṣeḍ bac ad ɣren warraw-ik. Meɛna daɣen, bac, akka, bac, acimi yella uɣerbaz, acimi yella uɣerbaz ɣef annect-a? Yernu, laqen daɣen imusnawen uselmed, axaṭer yella umusnaw n tutlayt, yella umusnaw uselmed, la pédagogie, hein? Ad tili tessneḍ tameslayt, lameɛna akken ad tesselmdeḍ, d tamsalt nniḍen. Atan wa. Tura d ayen i k-nniɣ, tura, c'est-à-dire ilaq des outils, tamezwarut. Aɣerbaz-agi daɣen ur ileḥḥu ara akka weḥd-s, mačči d axxam kan d leṣwar. Aɣerbaz-aya, atan twalaḍ chaque les grands enseignements, il faut des outils. Laqen ttawilat. Tura nmuqel tura en termes de production d'outils, d'outils pédagogiques aya, kečč twalaḍ, teẓriḍ, et cetera. Ur yezmir ara yiwen ad yesselmed tutlayt mebla snat tɣawsiwin. Snat tɣawsiwin-aya d acu-tent? La grammaire, waḥed dictionnaire. S tidet, s tidet. Akka. C'est pour ça i sekreɣ le projet-nni n Issin. Issin-nni en 2010-2017, asegzawal n teqbaylit s teqbaylit, ulamma win atan lexṣaṣ, wayen, et cetera, ṭaṭa, baṭaṭa. Win neɛlem akk lexṣaṣ, ur yezmir akk ad d-ixdem ḥaǧa bla lexṣaṣ. Mais l'essentiel, d abrid ma yenǧer-it-id yiwen. D annect-nni, d annect-nni. Akka, d abrid ma yenǧer-it-id yiwen. Akken i d-inǧer Dda Lmulud abrid n tjerrumt s teqbaylit, 76. Ha? Inǧer-d tajerrumt s teqbaylit. Da ad d-fkeɣ l'exemple. Asmi, enquête, ur ẓriɣ ara ma sɛan lweqt akka, tella ciṭṭaḥ, neɣ? Lḥaǧa ma tella kan tella. Tajerrumt-nni n Dda Lmulud, d-ffɣen en 76, neɣ ur cfiɣ ara, bon, pour la première fois 76, mais iɛawed-as da, iɛawed-as plusieurs fois. Eh ben, sin i nufa, d l'outil-nni i nufa, ttawil-nni i nufa en 95, asmi i d-nformi arbaɛ-nni n iselmaden n tmaziɣt en 80, juillet, août 80. Ak yeɛfu Rebbi. Ala, ala, xaṭi, wa s tefransist. Tella une version s teqbaylit. Tella s teqbaylit, tagi s teqbaylit. Voilà, wa précis, tayi c'est la version française. Tella la version kabyle, tajerrumt i s-qqaren, tajerrumt n tmaziɣt. Tella taqbaylit, couverture bleue, verte. Voilà. Yenna-d Mulaḥed, Mulaḥed, les outils. S wacu ara tesselmeḍ? D waɛd, nettqali waɛd lehdur kan. Ilaq ttawilat. Ttawilat, ilaq lweqt, axaṭer lweqt i wakken ayen akken i iruḥen, axaṭer aṭas n leqrun, aṭas n yiseggasen, ur tezmireḍ ara ad t-id-terreḍ deg yiwen wass. Ilaq, am akken d-nniɣ, ilaq ad nefk lweqt i lweqt, axaṭer ma ulac lweqt, ur tezmireḍ ara ad tleḥqeḍ lweqt akken ad t-id- Tura d acu bɣiɣ ad d-iniɣ kan nekki, bɣiɣ ad d-iniɣ, tura, nniɣ-d, ilaq ad nenǧer iberdan. Abrid n tjerrumt, inǧer-it-id Dda Lmulud, abrid n usegzawal n teqbaylit s teqbaylit, atan neǧreɣ-t-id nekki. Ça veut pas dire abrid dayen ifuk, iḥbes dayen. Mais abrid inǧer, tura ilaq ad ikemmel, et cetera. Parce que daɣen, nniɣ-as ad neqqel almud iselmed-nni daɣen. Parce que ma yella nuɣal nselmed taqbaylit s tefransist, teqqel almi d C'est pas bien. Aql-ik tura Am akka ad teslemdeḍ taṛumit s teqbaylit neɣ taqbaylit s tṛumit. Ulamek. Aql-ik deg Marikan ad teslemdeḍ taglizit s tṛumit. Tura win yerra lḥal à un moment donné. À un moment donné, yerra lḥal, akka. Mais akka qqaren akken, il faut se rendre à l'évidence. Tutlayt-nneɣ ilaq ad tt-nesselmed s tutlayt-nneɣ. Am akka xedmen leǧnas, am akka d-tenniḍ. Ah, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Encore une fois d-qqareɣ, encore une fois d-qqareɣ, ilaq ad nexdem akken xedmen leǧnas. Axaṭer ass-agi, acimi ad d-tɛawdeḍ ad tebnuḍ axxam si swadda, axaṭer snulfan-d ayen d-innulfan, ad nkemmel deg wayen akken i d-innulfan, ad t-id-nawi ar tmeslayt-agi-nneɣ, ad nḥerz. Donc, ilaq tura ad d-ḥyuɣ deg wawal-ik, yal yiwen d acu, wacu ubrid i d-inǧer. D winna, d winna. Tebdar-d izgili win ɛan Ɛebderreḥman Mugermuḥ, inǧer-d abrid n ssinima s teqbaylit. Tebdar-d Muḥya, atan inǧer-d abrid umezgun s teqbaylit. Llan widak i d-inǧer aṭas iberdan, d iberdan ay ilaq ad nenǧer, umbeɛd après ad kemmlen wiyaḍ. Iberdan ad ten-kemmlen wiyaḍ. Tura wa asmi d-ixdem Bugermuḥ ssinima, ur teqqim ara deg lfilm-nni kan. Llan wiyaḍ i d-ikkren, ulamma, bien sûr, lawda ssinima-ya daɣen, nettqalak teḥwaǧ allalen. Parce que film, les moyens. Mais abrid-nni inǧer, D winna. Win i d-ixedmen daɣen le théâtre daɣen, kif kif, mi d-ixdem Muḥya, et cetera. Aṭas daɣen cqin imezgan, mačči aṭas, mais llan quand même widak i d-ixedmen amezgun, et cetera. D iberdan ilaq ad nenǧer. Ama deg wayen yerzan idles, ama deg wayen yerzan même la recherche, c'est ce qu'on fait dans la recherche. Anadi, d ayen ilaqen. La recherche. Ad uɣaleɣ tura, yeɛni, imi d-nniɣ tura tasekla, parce que ḥemmleɣ mliḥ tasekla. Ɣef wannect-agi d-newwi awal fell-as, axaṭer lukan ur tt-nḥemmel ara. Nniɣ-d, à un moment donné, kecmeɣ wayen yerzan akk wid-agi tutlayt. Dictionnaire, mbeɛd wala teṭṭalayeḍ, Mačči d nniɣ-ak d yiwet ad s-id-iḥku yiwen leḥwayeǧ akk i igerrzen, aqeɛɛed, la standardisation de la langue. La standardisation de la langue. Il faut standardiser, et cetera. Meḥsub, yella les grands chantiers-inu. Mbeɛd tura, atan uɣaleɣ-d tura, presque aql-i je suis à la retraite. Presque, je suis au bord de la retraite, tura atan qqleɣ ɣer tsekla. Akka tura tesɛuḍ aṭas n lweqt ad taruḍ, ad d-taruḍ, a Kamal, a gma. D'abord, atan ttheyyiɣ-d ammud, wayen irzan akk i takka tasekla, timucuha, justement. C'est curieux tura ad tettqellibeḍ akka, ad tettnadiḍ tura. Tamacahut s teqbaylit ulac-itt. Ulac-itt, ulac-itt. Bon, teqra ulac-itt akk, ulac maḍi, ha? Qelleb tura, imagine ad tettmeslayeḍ tura d les jeunes, tamacahut s baba-inu ur tt-ssinen ara. Ulac, ur tt-ssinen ara. Tamacahut, amek i s-qqaren, ayen, tafunast igujilen ulac-itt. Ulac-itt. Aṭas. Voilà. Teqra, neqqel almi d les outils. Amek ara teslemdeḍ? D'abord, d acu ara teslemdeḍ? Ma la tebɣiḍ ad teslemdeḍ tamacahut, baba-inu ulac-itt. D acu ulac-itt? La en version, la en français. S tefransist llan, Iṛumiyen fell-as, Dda Lmulud, aṭas. Voilà. Meɛna ulac-itt s teqbaylit. Ulac-itt. Tura, la, aql-i je suis en train de jemɛeɣ-d akk timucuha i ssneɣ akka, bien sûr, avec des petites traductions, texte akka, jemɛeɣ, d'ici peut-être quelques mois, ad yeffeɣ, mbeɛd après, ur ẓriɣ melmi ad d-yeffeɣ. Ihi, un autre projet. Tikkelt nniḍen ad d-nawi awal ɣef tmucuha-agi, nessaram sya timlilit nniḍen ad d-temmeslayeḍ fell-asent. Nessaram, nessaram, voilà, nɛid timucuha, amur ameqqran, amur amezwaru d timucuha. Nɛid timucuha-agi, ulamma ssnen-tent medden, ur tent-ssinen ara en réalité. Parce que teqqar les jeunes-agi, d acu kan nekk ur d-nekkir ara dans les mêmes conditions. Ulac. Ulac lkanun, a gma Kamal. Ulac lkanun, ulac tura, même widak yettɛicen deg tudrin a Ɛli, widak yettɛicen deg tudrin tura, on dirait de la ville i ttɛicen. Tidet. Ils sont plus en contact avec la nature, avec, et cetera. Ulac. Akka. I qqareɣ tura, la société, là, il a vraiment évolué, c'est-à-dire dans le sens négatif, bien entendu. Tfehmeḍ? Alors, le deuxième grand projet, puisque là, toujours en parallèle, hein, ici, wis tlata. Ihi, nessaram. Iffeɣ-d isin wis sin-nni kan, labud ilaq-as, ilaq-as gma-s. Ilaq-as, ilaq-as, Là, daɣen, je travaille dessus. Ad t-nessimɣer, ad t-nseggem, et cetera, et cetera, qui est aussi un outil aussi, un outil pour l'enseignement. Hada meḥsub d ayen yecqan s umata, et puis il y a d'autres. Ad kfuɣ, mbeɛd ad nwali. Mbeɛd, bien sûr, je suis intéressé, je suis intéressé, wallah, ara d-iniɣ, tteffreɣ ara fell-ak, je suis intéressé par un roman, d'écrire un roman comme ça. Mais j'ai pas le temps. Ah, tura mi teffɣeḍ la retraite, ad testufuḍ a gma-tneɣ Kamal. Tura, ncallah, ncallah. Ihi, nessaram mačči d tikkelt taneggarut ad nemlil yid-k, iɣimi yid-k, nessaram ur yettfak ara, imi aṭas n temsal ara d-nini. Tanemmirt-inek s waṭas, nessaram sya d asawen ad ɣ-d-temmeslayeḍ ɣef yisenfaren ad tettheggiḍ sya d asawen, ama d timucuha, neɣ d ayen akk yeɛnan tasekla n teqbaylit. Tanemmirt aṭas, a gma-tneɣ Kamal Buɛmara. Tanemmirt a Ɛli, tanemmirt i Lmehdi, atan waqil iruḥ ad iṭṭes. Gma-tneɣ Lmehdi, atan yelha d tmacinin. Tanemmirt-nwen akk i kunwi. Nessaram ahat newwi-d awal i inefɛen. Aql-i yid-wen. Ya, tanemmirt-nwen. Tanemmirt-nwen akk, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa kunwi daɣen. Ay d lɛar ferḥeɣ mliḥ, mliḥ. Imi s-nerra tajmilt ass-a i Si Lbacir Amellaḥ, neɣ c'est un grand monsieur, hein. Ilaq, ilaq. Tikwal, lɛar tikwal, mi ara iɣer yiwen, yeɛni, s lqi isefra-ines, alma, yeɛni, iwhem yiwen amek i iɛac deg un bon nombre pareil, yeɛni, les thématiques n akkit, amek i iɛac deg lqern wis 19, enfin, iruḥ ciṭuḥ akka deg lqern wis 20. 20. Mais c'est vraiment, yeɛni, un poète extraordinaire. Yuklal ad nehder fell-as, yuklal ad naru fell-as. Yuklal ad nehder fell-as, yuklal ad k-id-qqareḍ, yuklal ad t-issinen medden, ad ɣren medden fell-as, et cetera, et cetera. Mačči kan tura ma qqaren win Victor Hugo, amek i s-qqaren akkenni. Baudelaire, akk les poètes français-nni, ula nekkni nesɛa labud lejdud, nesɛa iẓuran, akka. Atan meḥsub, yeɛni, lmeqsud-nneɣ. Nniɣ-ak, wala si Lbacir Amellaḥ, ma si jeddi, ma si xali, nečči. D aqbayli, ma yettsemma i d-qqareɣ d iẓuran-nneɣ. Nekkni nesɛa iẓuran. D taqbaylit, mačči d Victor Hugo, mačči d Mutanabbi kan, nekkni, ula nekkni nesɛa iẓuran, lḥemdullah. Voilà. Akka ihi, tanemmirt-nwen, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Tanemmirt aṭas, nessaram ad nemlil di tegnatin nniḍen. Tanemmirt. Akka, Lmehdi, yeɛṭik ṣṣeḥḥa Ɛli, yeɛṭik ṣṣeḥḥa Lmehdi. Voilà, ar timlilit. Ṣaḥit, tanemmirt.